Tātou talo. Le atua tō tasi pa ia e, le ta mā, le alo, ma le ngang pa ia. O lo walofa, o lo walofa, o lo walofa wa sili lava lea le li ie le mātou atua. Whaaftei tele le mātou tamae, lo atangia lava le wha maoni o lo walofa, e ala le nei tai a fau, ma le nei as fau. Ua malefua mai whanunga le lei tai o lo watunu. E me se foi e talitono wa pe nasi o matutunu atua. Mai lava i maunga tutele se o lava i se o pito i titi le li e. Whaaftai lo fisoa soani mai. Whaatonu fōlau mai a o whaafenga i ei tai o lo watunu. Ma le talano ina ma le lufi ina o te mau ainga. Ua se manuia o Samoa ma ona tangata. Whaaftai le li e. Tai lo fisoa ni mai mo lo whaalai au mai. Iei teimi mātou te fisoa iai. Pita i mātou te langona le mawhanawhana o lo wha malu mai. Mātou te langona ina pēr lo soa ni mai. Nei e whapea nāo na mātou. Whaatau nuu mea uma le mātou ngā ruenga ala i mātou walawin. Ia i whaatau nuu ina so se mea e fisoa ni mai iai. Mai te leo tu ulafo ina te tai ru tunu. Mātou talo nei aso. Ia usufono mai o e te mai. So ni mai ma whaalai au mai, mai pia lo tele ma ono sai. Wha mahoni, ia mai se lava le whapale pale. Nei whapena ona tonu ai a mātou whilaflafo inga. Ma mātou whae unga whai le li e whamanuia tapo inga si o mātou tunu. Mai lava i maunga tele si o lava i se o pitu i titi le ngato samo nei o tunu ma mau. Ia i eilu o lofa ma lo wanga le lei le li e. Le ufafa ma le ufale o lo tunu nei asu. Ia lau wha unga mana i au tangata lo mātou tamai. Mātou talo o au mātou sem wha le tonu lau sira whangpa ia. Mātou talo i e wha māngalo le fonga tai o lo tunu. E ala lava Jesu Keriso lo mātou li mo lo mātou whaola. Amen. Time. O te whasisilatu a amtaria neto manga le whono au, hei tu la whono. Ua tala mai le langi le mamalu o le atua o lo whaavaya e Samoa. Whaalia fo il vani manimo ngā luenga mamana o na au. O tātou o oai nei whaseu, a e saa i mao mali e. No o tātou toi psira whai i le manuia le nei tai au fau. O te whaatalo whaatua i le pa ia o le pārimene, e fio mai o lau fionga te tai o le malo, lau fionga te mai tai pārimia, fio hoi lau fionga sui pārimia man pa ia o le kapineta. Tai nane lea fio mai o tō fionga i minstalo o lango. Fio lau fionga te tai o le tuangai, e fo sui te tai ma sui ma manu uma, o le tātou pārimene, tai au manuia, ma lor sui fua manuia ma le langi e mamā. E whaatalo whaatu fo i lea fio mai o whaalurunga ma tanga ruenga, whaala tonga tu ma oti o le tātou ma lo so i fua manuia. Se sira whaafonga tapo i mai le tunu i on tūlanga whaaluperupeina e whaatalo whaatu lau pārimene nei tai au. Tapo i maia ma le manuia. O sa aun fo tātou maota mo le whaawawina o le tātou ngā ruenga ia talo atu whangtalai ia tafutafafunga i le nganga o le atua lo o tō whina ngalo. Manuia le sunga fono lau fionga te maitai pārimia ma lau kapineta anga le leile atua yusu ngā fono uma le tunu. Manuia fo il tapu e mai o Samoa. Ngā ruenga o le aso taun malo. Whaitaunga tu la fonta whaofi. Tu la fonta whaofi e whatauina o tupe ru oru wharu oru lima. Pe la fo inga whaauau. I lunga o whaitaunga whaalua. Aso fono lona fitu.
E tolpo tau manga le fono au tu la fono le po ua mai atal fui tau le fionga le mista puna ofa natura ma sisi manga im taupu sa la ngai sa uanga fa lo tele a suis fono le parlemene me le ia le o mai tawatu ia o fa solonga lavan sa no ia le tu tai palmia ia o le o mai lo fionga le mista o sotainga ia me se foi le motofono Samoa, Parmene, ia, lau whionga mista, ia, lava noa le tatwhi tau hui niso, tau sala ngā. Whionga ele. Ele, sui mamalu le mauta. Ia, se tula mei lau whionga le mista, se fu malu loina. A lau whaftai lau whionga le whongslai. Maise le mamalu nei Parmene, mamalu. Tula iatu ona o le sao noanga te whionga te tae o le tua ngai sa whape mai o loo. Wa le la mai le. Ma o le awai an po. E iei se me tau e fi wha mamlama. Ia sa o awai se. Whonsanga ma se au malanga mai whafo. Sa o whaangoi le wipi o le kapineta. Hau te le tu ua le morta. Ia, o le wha ma ua no fua le whanui o lo whionga. Ia mau te pia tali atu i mea le sa langa e le whionga matua inga mawa e. Wa ano i nei, hu te whatua lafo e mai an whabombonga le ngoi o le minsta. Te mantua lau whionga le whongwhilai se tasio nofo inga. Sa tua ina ai e se tasio whaipule sa nofo mai laitu. Le ngoi o tu whilau se i tulau. Na whatua le lafo le mota. Ma whate ale. Se fulu lua masina, na wa ese ele fai pule mal morta, ona o le whamani. Le ala leo lo tula iatu, e le mama ele minsta, so i fua malo ina tu inga, pe ona tula i mai le whionga le minsta. Ia pe la o tula iatu le lo whionga, manue le ima mau ese atu, ai pe o folinga ele o savalia tulanga o tatou, tula fontu mau. Ia i le tautelangi o stangata e le mawhain tali atu. Ma o le tasi foi le lua. Tua inga le whionga te tae li tuangai. Rala leo tau whatu atu lafo ina amaian whamanianga. O mea ia taunga o iai mi staa. E le mama. I le kapineta. Lau whionga le whongwhrai. Nala leo lo tula iat. Tele whaaloalo nei sui le teitai o le tuangai. Salo a su e se minsta whaaloalo i le teitai o le tuangai. Su e le minsta o soi fumbali. Sea langalangani o no manatu. Ai o matu ia tele tua inga ai leo. A le mwhama manga nala o whionga whongtala. Le mafu anga na laion to sean po. O na o se tasi au malanga. Mai fafo. Mai seina. Sa fia feilo i mai. Ona o iai ni fuafuanga mo le soi fuama, mo le fuama. Ia, whaftai, leua maua le whinangalo lau whionga le minsta. Ia, e ele manatu o le fua. Ona sai mai lau whionga le te tele tuangai se whea tutala no fua. Sai mai. Ia, o te whamaru nui lau whionga le minsta. Tu sa le mta upu atu ina mai. I le amtanga o tatu fontanga ni tai au. Taluai o nemta upu ia o le pōna pōgo umana whaamangaloai. Le whionga le minsta ma le taitai o le tuangai. Ia o upu lava i te tonu o le maotal nei ma alo whaamau fu e tatu whaamau maunga. Le ala le e popole ai le no foa. Ni i tatu toe o i tua ia ua umana whaamangaloai. O le mafu anga leo o umanatu ai e taupean whaino atu i lau whionga i le minsta so fua malaloina. Ia o uma foi na whaamangaloai le pōna pō. Ma uma foi na whaile tala ar whongtalai. I le pōna pō, o le tūluna e au peo na avatu. Ia, ona o le teimi nei, ia, o le teimi o le tātou ua tati atu tātou malo, o wale tali. Ia, o tā pāpea lau whionga le minsta. Lau whionga. Minsta le, anga whainga whainga. Haftai. Hata alo whatu fōi lau whionga le whonga le whono ma le pai o le maota. Ai mei se foi fa fonga ta po mai le tunu.
Yo e na no whaololo maau, tō whae lau fionga le minstao soifo malolo ina. Te manatu lava ua mawai ana nafi o le aso fōu nei. Te lo foi ua fōu mea uma. O a fo iupu matala na whilawa sai ana po. Ua mawai al pōngi sā. E whaftailo manatu mai lau o fionga ile. Minstao. Le angana e le a wairo i lono fo. O le tiuti al kapeneta. O le pui pui. O se ministai leo iai ai o mai ni wha upunga mani tua inga tu ngā ui o lea. Ua mawai atu vasa ana pōla ua fionga le. Whanga whetalai ua manatu fo i lau a vela u wha maua la longa. Le ua titira tu nel tae au. O lea e mau upuia. Ai ua manatu ta tia pe ia i. Se i o mai au ngā tupulanga o le rumana i sila i sau noanga wha pe nei. O lo fai pea. Aua ulangona lo lotu wha maangalo. Malie balasi. Ali e wha uiro fina ngalo i tua e tato walo o leua fōri nei aso mal tato ngaluenga. Malo, whaptei lo whionga minsta. Whionga tōtrai. Whionga whai, i tura mero whionga minsta so po malo. O le ase nau nau. Pai moni lava sato e sea e sa whaalonga longo mai malato. E se mana i o launga le. Te tae o le tua ngai mai la amatanga. A ensi sila mai lo te le onofu atui. Ia, whai mai loana. Ai uile. Lau whionga. Ano ia ia na pōla u whionga. Whātū lafo e mai an mol mau. Mai an mau. Au le so. Whāwhitai. Tai. O le a fo i sine i fun. Tai. E ui a e se le fia. Mal whautuanga i le whionga tai tai. Fua ia se tapu. O matua le soi fua. O ia fo o levan tai tai le mino. Tau ana wha. Tangata matua lanto wha. Ia manuia le so. Alo. Manuia fo i le. Tai tai. Ia, malo whaptei lo whionga minsta so po malo ina. Ia, mo lo whina ngalo whaali ia. Ia, le whaali whina ngalo le whionga minsta whatu angam whainga whaiva. Ia, o le tūna ma le ngangal na. Ia, e malo a whaptei. Te tonua e te tere fuiso nao ngā. Langa la ngā o mere lei. Ia, e whapea nao na pou ai le anga ilumo o le pare mene. Ia, e whaptei fo i mo lo whina ngalo. E leo toi wha ui tua. Ia, tātua anga iluma. Tātua wha mo le tua i rana sosoni mai. Fa ton fo la wol tatu fe au mon tatu nga luenga ma lo la fa tai ia tu le melo fionga le ni staff so tainga ma le fono wa fa tu la fono aftai lo fionga le fono Lo fionga le fonga te lai. Sa au tu la ia tu fa noi pe ese avaloa moa o fe tu sa upo. ia tu ton wa la fionga te le tu nga le wa mai o le fo e fa fonga mai wa fa le tala no fo ia le wa fa mai ai me le po no po ma vai tu pasa le fo sa no le fionga mi sta fa tu anga pinga fa ia o te atu ia tu wasa le po no po o le tai fo ma le fo le aso nei ma natu ile to mana tato to te pai tua me le fa mania lo fionga te tu ngai ia fa wa o tato nga ruenga tu le melo fionga mi sta so ta inga ma pono mana tu le ua fale o le tu al moto a fo il tape nanga pe ona sa no e lo fionga le fono al fono ina ngalo foi mama natu fatu ele nei aso ma walunga le vi inga o le tua afitai le tua lona lo fale ma vai tato o le foi le nei tai ao le sunga fono o le fono sili e Samoa va tu lo i pai o le tua lofa ma le lofa muti vale o le ona le pule alofa ma le pule tofi na fuaia na nafi o le so ma le lumana fatulo le nei sunga fono ile alo fa o le fono fai tula fono sa mo ni tai ao le fiolo fionga fong talai mal paia ma o lungo le parlemene
le ofisa o le fono, ma le whaelo tusi. Fio lau whionga le tamai taipa le mia ma lau ka peneta. Le fio mi stalango lango, te nane le tāpua inga, pa ia maa walunga o whaurulunga o tanga luenga. Whaurulunga o whalap tonga tu mauti al malo. O lo tautua tua vai, a wa Samoa mo le manuia. Le tāpua inga, le fio na fionga le whamsinsili. Res tene le whamsinonga sof, o whanua sof. Ali ima ta mai tae o whamsinonga. Ma le stala ma le ofisa o whamsinonga. Ta whatolu whawhitawa ngai le nā le whama, whainga malo Samoa. Ai whaao i le ao ma malu le malo. Na fionga le tuia ana, tui maleli whanu. Ale toa so ala vile lua malan masiof. Tulou. Ai ale tāpua inga alau whionga le sui o le whunu a sui tofia. Whionga le sui ao. Lau whionga le satele, le maamea, tu le funga ropati ma lau whaltua. Pa ia o lau whainga luenga o le tala le lei. Tai o e ka le sia i so se fata. Au whainga luenga te tofia le atua. Awa le tala le leia keriso, le atu Samoa matunu e mamao. Tulou. E whaatulou, whawhongwhonga tāpua. Samoa le atunu pele wā. Ainga ma tama o tama ma ainga. Le usonga atu mua ma pule i tu au ma la taua. Ainga le tai ma le wāo whono ti. Le motu i se sae. Pai o le whaleanga fulu, whatui o le motu ma tama whasau. A wā sua ma le vai whanua. Sa ole ma sa le au mua. Le lau niu sae lua. Pai o le motu sa whatui o le motu. La au nā matasi. To o le whale ula, mātou whātulou. Le whainga malo le whionga le Covansili. Mauta e lua, ma malu i sui, fono whaitula, fono ma mautau. O le senate lau whio. Nei tai au, ia whewhawhi loa i siu tu malo. Tāpua inga mau, lau whainga luenga le tua. Sua lau sunga le toina whatonu, lau whionga le. Tei fono le kāre sia. Ma le whaltua. E a whawhenga inga taulangi o tātou i tūmalo, so se whata. Le a whiwheo, ala la ngafa, alo nofo tula whale, ala le tai tauanga se a whale alili. Tāpua i maia, se whaiso tātou sao, ina nei tai au. Whionga le whaurulunga o tātou mtanga luenga, pul whatonu, whaurulunga le whalemeli a alau whionga ele, whailau tusi. Tāpuai. Whailau leo whatau wae, mamoli le tō whaal malo ma le tātou au nang. Ia wā le whonua, Samoa le nei tai au. Lau whionga le whongu talai, whia mata so mātou nau ta inga. Le wha manatu, ale tusi whaitau aso le nei tai au. E mai au tu o le nei tai au, whawa ina o le tāpua inga. Lo iai le tusi whaitau le nofo inga tupu mua le metau po e lua suma le lima. Whai mua o le valu. O le tala i le tāpenanga le tupu o tā vita. Le ngata ua uma o le tāpena ina, whausia ina o le malu. A le whaitaunga o le nei aso. O le polo a inga le tupu. Tā pena tāpua inga i le atua. Tā pena ai ana taitai au. Wa safo he mana ma iotana.
ma lātou whanau ma le polo inga. Tā pena whamoemoenga mo le vi inga o le atua. Le tupo tā vita o le taitai mo le atua. Tā pena le lumanai mo le atua. E ui o le sino fua inga. E whaia le malumalu ma whatau nuu tāpoi. Ai o tā pena ina. E taitai. E alofa moni i lona nuu. Taitai e si la fia le fina ngalo o le atua. Ta pena le lumanai. Ta pena le tae ao mo ne tangata. Le taitai e alofa i le atua mo ne tangata. Taitai o ne tangata i le atua. Whata oto ala fua i e tautua o ne tangata i le atua. Taitai wha mua le atua. Whangata leni mo le atua. O le tofi ma le walauina. Le oa ma le tamau ainga. O le maa losi ma le taleni. O mea lofa le atua. Ia tautua ai o ia. Whatino ina ai. Ona vi inga. A whapeo no tātou whai. E le tau mate le manuia. E manatu e whapena. Se nau ta inga. O le nei usunga fono le taia. Sa whata oto. E o tautua ama tatou matua le whawai. Whawai e Samoa. Whawai le tua. Ai se a. Ia fua atu le pāle mene le nei. Si la fia le tua. Lo lātou whanau nau ta inga. O le whawai le na. E whaavavau Samoa mo le tua. Whapena le nau ta inga. Le nei vai tu moti. Ma le usu hafono le nei tu maro. O ame umo whaia. Ia whaia mo le atua. Lona fina ngalo. Ma ia pea le atua e whaavavau. Pe manuia pe o maiti ngā. Ono ngā ruenga. E le lilo i le atua. Le soifua au auna. E fo le taime fisiri ngia ila mi o tonu. Mo le tautua ma le au auna le lei. O le au auna e usita i lona matai. A ua o tō whinga tu wha solo a le atua. E iai lu taimi, e iai lu tātou tai au. Lau whionga le whongwita lai. Ma le leilu tātou ta mau ainga. Ai ma whai o na sili ma si tia. Ma ua lunga i le lumanai. Pe a tau sisi ia pua inga. Ma ta iala le atua. Ia whaia le mi o tonu. Ia nau le alofa. Ma tau tua ma le loto mau lalo. Lau whionga le whongta lai. Tia wahalu ma le taimi wa sola. E le to yo o iei se tala. Ai wha moe e au ngāna nafi. Wha tonu ai tai au. O le oa ma le tamau a inga uma. O a le atua ia. Nā te wha tupu te leina. O tātou manuia le tamau a inga. Pe apa ia le atua ia Samoa. Maone tangata. Nā te wha manuia i au ngā tupulanga. O e alo lofa ia te iga. Whai mai le wha manatu. A le susunga ia mauru. Ia special le atua. Mea uma tātou te whai. Ia tūlanga ese. Lo tātou wha mua ia i le atua. Mana whe au. Le nā se au o wha moe. Le nei vaenga tu moti. Lau whionga le mistau tupe. Mo le atu le nganga whawhtai. Tele suinga, tele manaonga, o le nei ntanga luenga. Tele ai whatau nuina. Ai mai se, toi matina. O le au whai ngā luenga ngā lulue al malo. E le tu of sota inga. Mo le nganga whawhtai, lau whionga le i stau tupe. Mai se foi, ia, whionga le pāl mia, tawala tu pāl mia le ntanga luenga o pisasi.
Ya, ono le peli o le whaatala ula. O le tanga ruenga. Ma le nei vaenga tu moti. Tele o vaenga sa te talo ai. Ma se foi, whaaleo le ngang whaaftai, whaululunga le tanga ruenga tupe. O whionga sao le titi mai ewa, ma lau whai ngā ruenga. E le whai ngō whiela o tō ngā ruenga, whia ngai, e le nei vai tau, ma lui tau o le soi fuanga. E mai se, tu ma ale ale, o loa fia i tātou tamau ainga. Lau whionga, fia whaaleo while ngang whaaftai, ia i le whionga le teitei whono, ma le komiti tupe, al pāle mene, mō whautuanga tu ina mai, le nei vaenga tu maoti. Apena foi, ia whionga i whaipule, sa sau noa, au moi foi tima inga, ia matua lalo, au wale au nanga, whaatino le nem tanga luenga. Lau whionga ele, whongfitalai, ile tulai mai, o le whainga malo, ma le o atu tono mtanga luenga o sota inga. Ngona le mawhana whana. Ile i tū whata ua ai le tā ua o le ainga. Lau whionga nisi o le sona, na maua li taimi o le tūlai mai. Ai mai se ai, pe a sila pea, le tā ua mea nei o ainga. Whakapena fo i se tā penanga le nem tanga luenga. I ana whainga whawae, ma le una ina o anga tina. Tusa ngā luenga whaatatitia al malo. I le tūlai mai o le whainga malo, o le ainga o le whaatuatua i le atua Samoa o tas. Whamanatu mai ai, le tūtā ua o ainga. Ai mai se lava. Pe a whea ngai mati ngā ma whainga tā. Lau whionga o isi o le sona na mapu e mai, nisi o tunu te tele o le malo. O wa ai au whaititia a inga. Ma mata e una le maua wheso swani, i a inga to i titi, ma a inga i titi latu tamau a inga. Pe tae, o le tulai me o le whainga malo. O mai e le whaalo tu tele, o lo i e le wha moe le lei mo se lumanai manuia. Una ina ai le whaalangolango, ma le ngā lulu e whaatasi, i tofu sao tu pulanga uma, mo le manuia o Samoa. E mai se ai le whetali tonu ai, ma le whaatua tu ai, ina ia tu mau, le manuia o na tangata uma. E mai se lava, tali tonunga i pulenga le lei. I tai ala mo le atinai manuia o Samoa, ta pena ai le nei vaenga tu moti. I le whatamau a inga ina o tangata. Samoa i le sila fia, ma le whaonga ina te tau. So ta inga i so se awala. E anu sila fia, so ta inga i telefoni. I po kalame le TV. I telefoni whea veai. E o lava i au nanga i meli ma o loa whea veai i meli. O loa ta uia i te tonu. Le whata ua o le ainga. Lau whionga, i taitaina o ainga i matai, ma mātua. Le vai taule nei, a mai se le nātau sanga wha le tupe o tōna ia. Te le whaalau i loa le nei mta ngā ruenga. Whaalau i loa, e manino tātou tangata i tūla whono. Manino tātou tangata i au wivi, o lo i tutonu ma au lape o tūla whono, lo lima taita ina ai, le au nanga whawhiso tainga. Una lua lau whionga, ia manino tātou tangata, i ngā luenga le mā lo puipui ai, le saunga le mū, ma ia whianga i le whaonga ina o penga te whailangi. A mai se lau whionga, whaonga ina te tau, o penga te whailangi lau whionga. Mo le lei, ma le manuia o tangata uma. Ngā luenga whālau i loa ia lau whionga, e ngata ia no fosila fia, tai o a inga, tai o nuu, mai tai o i tūmalo. A mai se tai o le pāle mene lau whionga.
lau whionga whawhitalai, pe ona sao noa, whionga le sui whawhitalai. Ngā luenga a mata, o lo ta pena ai le sila fia o tātou tangata. Pea ona iai le fuwhanga malo au whatasi ala le ITU lau whionga, latu po kalame o Smart Island. Tu whatasi mal po kalame le FAO, ile latu Digital Village. O lo wa mata ta pena ai, a mata mai le motu manono. O le nganga lau whionga, ia si tia le si la fia o tātou tangata. I le whaonga ina te tau, ma le whaonga ina tala whengai o tūlanga tau whiso ta inga. Lau whionga o se ngā luenga a mata, o se ngā luenga e tapue, ai o se ngā luenga o lo sa ili fofo, i whaafi tā uli e alia e mai, i whaatinonga. Lau whionga o ma ua nisi o whaafi tā uli, ma o lo whanga solo iei ngā luenga, tā penanga ta ngā luenga. Whaafi tā uli mo mua lau whionga, o le tūlanga connectivity. E lava ona si la fia o le tātou lotu i manono, o lo whaonga ia le tūlanga o le microwave, e anga iai. Te tai, e iei teime, whale tonu ai. Ala lea o lo sa ili awa noa ma sa ili tau mawhai. Ia inisi au ala e mawhai o na whale lei atili ai. Tasi whawhita au lau whionga, o to mai o tātou tangata i le whaongaina. A tonu i le tāpenanga ua whatuina ai ia ni no whanga tututonu po senta se lua e anga i o tātou tangata. A o le telo le ngā haluenga whatinoina o le ao ina. Lau whionga. Ina ia whaonga le lei tātou internet. O le tasi o whawhita auri lau whionga e tula i mai pea lau whionga. O le wa aia le lei ma ia whatu mauina le lei o ia equipment si po le maintenance lau whionga. Mai o isi ia le sona mai tauina pe le tele o tausanga. Ina mai erpolo keti ona le aise whaawa wina. Pe ta e ta penanga le neim tanga. Ina ia le ngata whatino a ia mawhai ona whaawa wina pea. Lona whatino ngai lumanai. Ai mai se lau whionga le tulanga muli muli. Ia ngā whatauli maina ona whaatupe ma whaawau pea nei au au nanga. Nei ma le lumanai. Lau whionga o le tulanga lona lua lau whionga. Sau no ina foi el mauta. Al tā penanga foi ale nei mata ngā luenga. E mo le lumanai o a inga. O tu walo o ma tātou whanau. Tā penanga mua lau whionga. Pea on si la fia. Whaonga ina e alo ma whanau o le internet. Ia una ia. Le whaamasani o le whaonga ina e whanau. Mai lava le ititi. Se ia o ina vea matangata whai ngā luenga ma le lumana i lau whionga. Le tūlai mai o le ainga o le whatutua i le tua Samotas. Ai moise ai le nei mata ngā luenga. Sa ai a male. Male alo whalau whionga. I le uti o le whasoa. Peo le ala le na laina i le whisili le poan po. Uti o le whasoa le UTG. Ma le mawhai ai ona tutongi tātou internet. Ai whaavitai le whaasoa le whiunga le ministau tupe. Lea ua, le ngata ua, fo ia le telo whaavita ulina iai le connectivity. A ua iai le tupe tutongi whaawawai. Le tātou internet. Moa o ngā lau whiunga al malo. Lau whiunga e tā o le tūtā ua lea. Pe ona sila iai. O lea ua whaase ea tu lea sele. Ma vea ma tupe whaawau. E tutongi il malo. Mo internet ia onga. A sila ia lau whionga. I le tūlai me le whainga malo. Tele e whawita auli. Ma le tele fo ia whawita auli tūlai mai. Pea o ina tu watu i tua le au nanga. E whawitai o lea ua whai ona whatino ina le newa. Whawitai lau whionga le ministau tupe. Ma le matanga luenga tupe ala i le ntanga luenga. Aua o le leisi lea manu lau tia le nei matanga luenga.
o le digital transformation. Ia mawhai o tātou tangata anu uma, mai le titi le matua, o na wha o ngā te tau, tātou internet. Lau whionga pēa ona, e atu le nei vai tau, le ua mawhai e enu tongi na malo, ia, whanongalongo whai mali toai, saunanga, ali whai pule, ia, mali langonai, le a whaonga ina, nisol nei se leni, ia, e whau ai a computer rooms, o le me moni ala o whionga le whangtalai, e leo le tūlanga le nā, pēa ona si le fia, ia, le tūlanga le utatu iai, tā whai oi le nā, tātu komiti a onga e whaonga le OTG, e se i vanga nā, Lau whionga le whonga. se vanga nā, Ia, ma lia lau whionga le misase e se peo, whapina ro. Sa e lau ngai, te mino e lau ngai. Ia, ole si mamulama lau whionga Ia, tūlanga se tonu sama. lea o i e internet si lea onga na le sa mato tano ina le valu se lau wafe lea wa mai i le Ia, sama. tanga luenga lea Tano. ave lo fiso a onga. A le lau o maua, e te tongi e internet si a onga. A le tūlanga le fi mamulama ai, a ua o na mesa iai. Kako kon kalaki ho lea ngawhai 2 milionga le ngāru. Ia le ngāru aru pere ola. A whaila al kupela lea lea wa anu ato silo viso aonga. La tau te reiroa e la tau po lea tonu al valu sila wafele na watu. O tūlanga lea sile e matwalo. Ia, tula me lau whionga le mista? Aftai, lau whionga le whangtalai, ia, pēa ona, manino ile saunoa ile fisiki. O lana sile tau ainga ia mātou. O le me tau AI, le la tadi pēa. Lau whionga le whangtalai, manino i o le amatanga. Tau fo ia ino le whawhita auli. Tau musu fo i to e o i le futia walu ma le taimu o sola. Nanga sa fisiringia le mauta le na manino al whamamanga le tanga luanga. Ai aungo fia pe fo i tua. E le tula i mai. Sa le manino mta whai oi lau whionga. Lau so a onga. Ai mai se service providers pe ona iai. Ai mai se lava lau whionga. I lea taimi. I le se leni au chichi pe na tui natu. O lo iai tu tonu ina. Ma le tutongi o le internet. Lau whionga. Tūlanga la le sa ngai me ai. Le saunanga le whionga le palimia. Fo for whawhita auli. Whata oto le angatonu. Le au for whawhita auli. Whawhita auli tene lau whionga. Whale tonu equipment sa iai. Tele o modem, le se maintenance, tūlanga whapena. Le lau fo ia. Ma whai e lole le maintenance contract. La e le tūlanga le pe ona iai le valu se lau whawhela o whionga. Nen sa unua 2 miliona. 2 miliona nan amata ai mafo ia whawhita auli. Whatau mai equipment, whapi ilunga, run le tausanga atoa, ma wa aile maintenance, lau whionga. Eo lo winga lea lau whionga e le tango fie le tūlanga. Ai wa fo ia le whawhitau, i se taimi titi lau whionga. Ia, pepe pau lea lau whionga e, wale tulenga ang whawtai, e le whionga le suife pule whaleata. Ia, e le tūlanga whamanatu. Lau whionga pe ona sa unua le, niso sui le potu computer, ia o le nganga ia, ia, ea o le tangia le lo matua sa lenga. Ana wa mai le ia fia mau se me se tele a waalum whanau o le lumana e o le atunu. Ai ele tonu ngō le o tātou a mata i. O le manu lau tia le neim tanga luenga. Ia whaonga e alum whanau le internet. O le whaase e le ofiso aonga. Ai monitor e le neim tanga luenga. Le lei connectivity ma le lei whaonga. Ai mai se pol kalame tu inatu. Ia le lei ia tātou wao. Mai se foi le soani tala whengai, ia onga whai a onga. Ia lei pol kalame, a le ni US, pe whapenale, tā penanga, a le tūlanga o tātou potu computer. Ia, tonu oi, o lo o tele awala, ia, talo i le atua, ia tupu tele te mau ainga, a wā selu mana i manuia. Lau whionga il whongu talai ona ua o mai lea ile tūlanga o puipuinga o alum whanau. Ile tūlanga wai ai. Sauno foi manino i al saunanga le whionga ile suifai pule o le tuma lowe singano numero momoa. Ua i ai le puipuinga ai le ato atoa. Wha whetai i le atua. Ua i ai le puipuinga. Lau whionga le whongu talai. I le whaingo fie le meo technology.
e le whaingo fia fwoi tāpenanga ua lewa nālu, a lewa to atu e whai atuinga. Lau whianga o le infrastructure, ma le tau o le whaatino ino ni ngā ruenga, e le tau ngu fia. Tau fwoi ma whianga i tātou company, o lewa n whaatati tia lātou fuafuang, o lo whanga solo. E lea e, lenga whaleo lenga whaafitai tono le mota, ia i tātou company telefoni, ona ua mairo lātou tau au, e lango o alpuipuinga o lumana. Lau whianga le whongu talai, le sile a wala, le nau el malo, ina ia toi eilo na sao i tono le infrastructure. Aisa, tātou te contribute, tātou te, avelu tātou sao, mai se tūlanga whapenei e le tangu whi. Lau whianga, ia, e whapupu ai, o lo ngā lue pēr whaawau, ia, le neimta ngā luenga, e le tātou filter lea pe ona sau noi e le sui o waisingano no mela mumua, ia, ina ia whale le ia atili, o lo ua saini leisi tātou provider, a o lo whatalitali leisi provider, ona ua ona upgrade anga equipment, ia, e le whaingo whiona tu efte na. E ona whai atu, ia, o le numanai, ia, e a ona fuafua le lei. Lau whionga e le, wongtalai, ia, se atu le tūlanga isi o whainwhawai ngā lulu e eile, neim tā ngā luanga. Lau whionga e le, tūlu vai astalua, sa whai eile, le whonoa le, ati nā e o le tātou atunu. O le male lenga le whionga pānmia. O le lumanai, whāmoe moe, tā ngā luenga o sotainga, ma tā ngā luenga le energy. O se lui tau tele lea lau whionga. Ma o le ala lea tā pena maali ai, whainga whāwae, ma sa ili, ma nongi i se leni ma resources tala whenga. Toi atina e tātou sotainga. Lau whionga, mai tau ina ma le nganga whaaloalo, ia le tele o se leni alu, ale malo, ia i tūlanga tau sotainga. El fina ngalo, i ta pena le tātou whainga whāwae, ia, ele o toi seanga, ia ona tino lea lau whionga ua maea, ma ua whangasole le tūlanga le approval, le tātou One Government ICT platform. O le nganga ma ua lunga lau whionga, ta pena ma ta pue le to mai i tu tonu au whainga luenga le malo, i le vainga o mea to tino nei lau whionga. Ai mai se, i wha a venga le whionga le ministau tupe, i le telo se leni wha alui, tūlanga tau ICT. I lau whionga, silia ma le 2 miliona le tausanga, e alu tūlanga tau ICT, o le talmanino le lau whionga. Ai, paule tupe maua, mai le tātou regulator, i le ato se 4 miliona le tausanga. Le nganga le lau whionga tā penanga umal nei mtanga luenga, ina i wha ma venga le whionga le ministau tupe, ai ia se sao le malo, i le lumana i ala i sota inga lau whionga. Mai o lo manino, le nau ta inga, pe au na amata atu, nau ta inga, ia manuia a inga, ia manuia Samoa. Lau whionga e, whai ui o toise, tā penanga, ia, pe au na manino i sector planner nei, nau ta inga i tautua le malo. Le nau ta inga ia mautu, le malo ia na sota inga. O le nganga maulunga le nala o whionga. Tonu, ia, tele ia, manatu whaalia ma whina ngalo. Ia o lo ta oto ai le kāpeneta lona, le lau a lunga le whamoe moe. Ia mautu tāpenanga le malo, mo le lumana i manuia o ne tangata. Le ala le ala o whionga e, a sila iai, bea ona whamaalo i ofe, i tupe maua, ma tupe whaalu. Ia ale ne mata ngā luenga ma la lātu moti, me tau i ICT al malo. Ia, lau whionga ele, e inisio sui sa saunua ele tūlanga le infrastructure. Ia inisio pou, ia pehe le o tal whengai, pehe o le nganga le lau whionga. Ia, o lo ia ele tātou regulator, ia e whatoa, ia i whina ngalo whaalia. Ia wale tala whengai, ia o lo tūlanga ia ele tātou infrastructure ma waenga whapena. Ia, ona whai ui lea lau whionga le whongfutalai, se tau ma whainga ale nei
vaenga tu maoti ai mai se ia tulanga sa sau no ia su fe pule ia ai mai se ia sui mamalu al mota e le nganga ma walunga e mafai ono tatou mautinoa le lumanai pe a avea o tatou matafa i o tausi le nganga leo le nei a vaenga tu maoti ina ia tausia i tatou lava a tatou fesota inga ina ia mautinoa le lumanai manuia o tatou ainga ia lau whenga le whongtalai ua whai waise nau tainga on whapele o se tala fia whene si o tumalo o lo no whtapuai ia ele nei tumalo le fio o lala ngafa mlalo nofo ai mai se le tawanga isese apito ngafa se tala ile ia le tu fala le tas mai lava i le atumalama ia le fio le luama to fatam tani usoli mai se falu finga mal matuia fanene po tasim fang malama wale fio le fio ngai ya me sa sul to tangloa o to savili ya ale fio usoli lu flufi matolo niu pa io songi ma e fio ele fio ngal tapa fasina tu samoa mo usoli tau se to valu tolo niu mal lu flufi ya aya so nu mataut fio matau tiam tu pola ya fio ya tava sue usoli mal falu flufi ala mona mala ing sala mona fio sa le titi ma so fal pea aya tala fale pa ele so nu mala malu ya ile fio le dio ainga fio puloto la lo tota ngaloa ya aya tala fale mon manu fala lili muli lau fio nga pa yo leng satalo fio ya lo fanene fio lo tota ngaloa le uso na te to lau talenga talo man ngao malu leng satalo aya sa punawa fio lo to fa lo to fale man Samoa fio ala tama mau ta pa mo sori ai tato tu maloi o fai nga le tua malo ta po fa fitai mo te talo manu ye fai vo fai puli e mai se so ma vai tau mo fai e ma le fio nga ngaftas ya mai ava e tal tonunga ya fa mo le malo ya manu ye sa mo nei man lumana a fane se tala la fio nga ile le tanga wenga fa lu lungam tanga wenga ya la fio nga fao ya e mai se la fio nga ngisa por faton e mai se foi le pale mai o fio nga tavui e te nane la fio nga felo tu sul fondo alor nga lu e pe ya o puma san ya si la fia ile tuole la foi pa u mo lana foafoaga man mia lau tele o tagata ile vale le tau paia lau fai galuega ale malo talo fai aia ma le alofa lau feoga e lē faigofie tautua taʻitaʻi a o le mautinoa manino mea uma i le atua auā o le tofi tuʻufasolo a le atua o a'o nei au tau tai hao talo manuia lau fai ngarenga malo ya lau fionga fong talai talo manuia mau lau tu fa le tua mo lo onsa wa le fono o fa pena foi lai tu el malu fionga te tai le tu ngai sui te tai mama malu sui fai pula el moto ya fa le tua to fai le tua fa mo ile tu fionga pa me mal cabinet ai mai se le tu al maloi ni sta la ngolang e manuia o tu fai o nuele ne aso manuia fonoso sa mo fa tai alo sa no se tu le velo fionga tu te pa Lau fionga fong stelai ia fataro fatu ile nei foi tai au fou le pangasolonga o le
ngā luenga le mauta. Ai atonu mai tau atu le mauta o lo avanoa le no whanga le fionga i le minista o aonga. Ona o lo o whangasangasea i le o atua lo na malosi. O leo la au tau aveina ia mata au po le minista. Ai se i o le taimi o le matu whangasalonga o na u talanoa lea i mata au pasala ngā e sui o le mauta. Mo le mata ngā luenga o aonga. Ai whao mai whamon Ia, malo, whaftai. Sa no lau whionga te matai Palmia, whaftai whio mo whai lo mai. O le whionga le minsta o aonga, ia ono lo whata o tolie ngase. Ia tātou talo pe le tua ia angalelei, ma langmolu, ma whitianga fo le tama, whia ngai mo na ngase. Ia whaftai o leo whai lo mai, ia o le la tau ave lau whionga ia. Nesi whio mo tau psala ngasu maurun mauta. Whaftai lau whionga le minsta so ta inga mal whuno ao, whaftai mo saunoanga malama, me se foi. Ia o le whaangaso longa mo le anga iluma. Ia o mtanga ruenga o lo e tausia, me le whaftai mo le saunoanga. Ia te foi upala e au, whatuspa ia malo, whaftai. Te tonu foi ua ngā mo tato mo, ia me se foi le whafongfong mai la whainga ruenga mo le tunu, me le whaftai tele mo lu sao. Ia au le itu inatu lewa no ia e asi fia ule fia watu pe le whaftalai o tato whaau ila vea, ia e manatua. Ia, o lo wha mau umalawa e whionga e lim, tamai tai minsta me sa la ngai o tau whina ngalo, sima maro le mauta. Ta ua fwoi o saunoanga te le tua ngai le so nafi, i le ngalua whaatasi o whaururunga mtanga ruenga ma whalapitonga. Ia e tali whina ngalo o tātou whono, o le fwoi lau ta pena e whionga i minsta, ia o le ala fwoi lea a whaauila vea, ia tau mai le ano liu o le whaauila vea. Ia, o le a ofisiri ni minsta pena ta ua i saulaunga, ina e whawhaingo fi e tātou ngā ruenga. Ua tere na toso tātou ngā ruenga, ona ua tātou talanoa i mea le i talanoa ina mua. A tā penanga whaurunga tā ngā ruenga whaalapitonga malo, o lawa ngā lulue whaatasi mawhionga minsta, e taritu sao lawa i saunuanga, mamtau salanga, me lea whaasisilanga lea le whungfutalai, whaingo fi e tātou ngā ruenga. Me lea ia ua mai whaasalonga e lau whionga e le tamaitai minsta o whamsinonga, ia lo wa no le alo fiong. Ia fatala fatu lo fiong fong fitalai o mota. Fa pele pa ia maulunga la fio suius fono palmene. Fio lo fiong al mai tai palmia, lo fiong al sui palmia, saufa inga ia fiong min stal kapineta. Mau tō a whionga i minsta langolango. Whia fo ilau a whionga le taitai, ma tui taitai o le tua ngai. Ha pia sui mamalu o le nai tū o le mota. Whauru lunga mtanga luenga mwhalapa pitonga al malo tātou whatasi. Wha pia le whailau tusi, ma lau whainga luenga a le ofisol fono. Whatalo whatu fwoi I tapua inga le whionga le au mamalu le malo, malau masiofo. Lau a whionga le sui o le fono sui tō fia, malau whaltua. Lau a whionga le whamsinsili, pestene, ma le whamsinonga. Whatalo whatu I taitai o e kalesia kerisiano I Samoa. Whapea le au whainga luenga tofia le atua, o loo whanono manu a wāse manuia o Samoa. Le whaafonga tapua I mai o se tātou atunu o I on tūlanga whaalupe le ngata I Samoa nei. Whapea fo iso staffa o le laulangi o a whio mpapa au ai. Whaftai mo la au tau tapua inga. A o al whaival palmene. A wā o whaiva tapua ia e a e manuia. Whatalofa whaptoa tfo I tapua inga si ui tu malo. Whasa leleanga numero mua sa le longa matafua. Le nofua whaafeangainga I so se whatu whaitaulanga I tono se tātou tu malo. Le fio tapa au msa le longa, tainane le fio tau whasina ma lala matuatala ma le mamalu toi loto. Whaaftai tele tatalo ma lol tapuai. Lau fionga le whonga whetalai. Whaaftai mo le awanoa, e tuina tuai tali mata upu. Nā whea aile mtanga luenga o whaamasinonga, I sau noanga sui mamalu le mota.
Mua. Lau whionga le whonga whetalai. Whaftai atu sui whai pulo le mota o lo tutulu lo pea. Se tūlanga o iei nei tā penanga. O teu te unga o tu la whono. E a fua mai pili e tolu lesa pasia le palmene le lua o. Mol sila fia il maota. A onga tasi fofuanga mwhatinonga o lo ngā lulu e il matanga luenga ma le loi e sili. E te tau on tu ina mai nisi o te unga o nei tu la whono. I se whonotanga al palmene o lo so ai nei mol nei tau sanga. O le awhionga le sui mamalu o sa whata numero tasi, pe numero mua. Na la ngā le whaia o ni molianga whaasanga, i ni ofisa whaasalalau, e whaaleanga ma whaini whaamatalanga le talwhea ngai le whaamsinonga ma whaamasino. Mole sila fia, o se tasi o mta whaioi o loi e sili, o le pui le whaamsinonga, e matai tū le lei ma whautua mai, pe uanga waa o na mōlia se tangata e whaaleanga, ma whai le whaamasinonga, ma e whai fuafoi i le tū la whono. Ai ao na whaamanino le tū nei, e le ai se tapu i ofisa whaasalalau e au wai whaamasinonga, ma whaasalalau tau o manga o se mata upu i le aso ma le aso. Se i vanga na ai, ua iei se polo inga le whaamsinonga, e tau fia ai le whaasalauina. O te tautonu e se mea ia lua, o le whaasalalau o tau o manga, ma le whaasalalau o manatu tau whaaleanga ma whai le whaamsinonga ma whaamsino. O te tautonu o lo ono fouta fo i ai le au whaasalalau. O le mataupu, lau whionga al whonga whitalai, o le mataupu sa sau noa i ele sui mamalu o whaasaleanga numero 5. O le toe sila lea i soli ngātu la whono, ma whaasalanga e pei o na tu ina atu i nei soli ngātu la whono. Ai mai se lava soli ngātu la whono matu ia, ma ua whaatuptupula ia i tutonu se tātou atunu. Mo le sila fia le whionga de sui mamalu, o tu la whono soli ngātu la whono lua afes fultolu. Ma le tu la whono o whala au whaasaina tasiva no fitu. Leo lo whaata oto mai eitu e ngā soli ngātu la whono. Ma whaasalanga e whae e nātu nei soli ngātu la whono. E iei fo ita iala e muli ta ia e whamsino. I le fuafua ina ta tau os whaasalanga talwhea ngai mo mata uputa i tasi. O lo iei fo lewa noa i le tua leo ma loi e sili e apili ai. Pe a whai ua manatu ua le talwhea ngai se whaasalanga ua tuuina mai e se whamsino. Pe a fuafua e sotu la whono na tūlai mai. O teimi nei foi, o leo ua tu whaatasia mtanga luenga se whainga whaawai, mo le puipuia ma le tinei o soli ngā tū la whono. Crime Prevention Policy. Ma o le whaamoe, o le a vea lea ma whainga whaawai, e 5 taita ina ai e le ngata o le puipuinga, ai maise o le tau mawhai lea tineia soli ngā tū la whono, i le atunu ua hatoa. O mta upe peo na la ngā mai sui mamalu o sa nganga lua, ma sa nganga mua. Lau whionga ele, whangtalai. Ia, ma lia lau whionga minsta. O le mta upe sa ta ua lau whionga suman. O le lama lau whionga. Ia, sao no. O ne whawhtai lau whionga minsta, lewa e tali mai le. Tūlanga le sa aulanga. Ia, whawhtai fo loa, manino ni sio vaenga. Asisira lau whionga i le. Whamsinonga le mamau te le atu. I tama vo le ngalua le malo, e mai aisa mai whafo. A le saul whai unga e pesol fua e. I mai without conviction. O le nganga le a lainga tau whai lau whionga whoftalai. Pe mo ia wa umana whaia, a sem tau po tauntu tiu pilo ia nei mauta. Awa ha pio le whainga le la whaia, nei whasalanga mamala ia. E le longo winga, e whaka alu hanga maia whala au whasainga, le a mai upongu pele, kiki al whasalanga e whaia le whamasu. Ngo le me fuanga mea. Le nganga ngā ma koe, kāusanga e lau whionga, ma kānga luenga o Louis Sidi ma, kākum kānga luenga.
Bo kau koe kiro ka ko pale menge. I fa sa langa I mawhai e o fefe kaka ni. E mo lo fa lava lo fio. Ya. From Stalai. I fa sa ina teimi la fionga ni. Sa e sau noa I le mta upu le. Sa le lava lo fionga. Yes, sau no. Sa tu ua se sa no mamalu e fa lo tele nei tu malo ile. Tu mai tai foi minsta. Sa langa ale tu langa le tu la fono ye la launga le. Lu o. O polenga la o fionga fung talai ma le pa ia ne mot. O tu la fono le ma longa teu ina ile. Sa pasia tu mot le nei. O le winga la na len fa fsi le sui. Pe ese si ma o tai e ina toi tau fia le fa nga ina o tu la fono. Pasia mot le nei. Ai fo into e teu unga o nisi tu la fono. E toi anga e mai fo inei. O polenga sui le na ina a vatu fautuanga. O tele o mea ma lape e tu mai tono le. Fisa famsinonga. O le le fa nga ina o tu la fono na pasia tu mota le nei. Lona lua. Tu la fono le lua o. Na pasia le lua vai tolu. O le winga le nae e le si malu si anga I tu atu. Al nei e to ai le famsinonga. O le fa nga ina. Le winga la na fesili. A wei foi lani teu unga. Ia o le van tauna mai tonu. Ona le tatou sila ma tu ina foi il famsinonga. I lei tu o tatou I tu whaatau angai. Ona le whaatinonga. Lau whianga whangwhtarai o polenga le nā. O le maota le nei e pasia I tu la fona. Lewa maua. Al tau fia ma le whaangaina. O polenga na le sui peise si malu si anga. O I tu atu le maota le nei lau whianga whangwtarai. Ya, alo manino ar sau noanga le fionga tamatai minsta. Te tonu atu whapunga le ar sau noanga minsta. Ya, alo manino ya sau noanga. Te tulai mai sui o whala time samtam. Sa e launga mta upura. Ia, o lea sa whaatari a se mai a leile saunuanga le whianga minsta. Ia peta I o lea wa. Fesiri foi a se tasi o whaipule tūranga tonua lea sa o langa. O tali manino le whianga minsta. O loo whanga solo teu ngau. Pili e tolu no toi au mai lea. A o le mele atu ngadwari nei sui ma nei tu malo. O tūla whono o umona pāsia mauta nei o lona winga. E te tau ana whanga solo ngā ruenga whamasinonga. E tūsa ma tūla whono o umona pāsia. A ela se taimi toi au main teunga. Toi pāsia atu na mauta nei. Ia ona toi whaifole o sesi teunga. A le mea lea popole iai. Wai pēa ona o tā ua taimi o sola. Ua uma ona whai nisi tō whinga e whao ngā e tūla whono ia. A lele o whaatinoa isi tō whinga. O lo a watu I lalo tūla whono I e tōru. O le Baba Island nei tū malo. E leo se contempt of parliamentary mede. Le contempt of parliamentary mede. O leo sta I al whinga malo tūla whono. Sa pāsia mota nei. Toso natu sui. Marangang whaloa. E le ia le talanoa I le tua marmalama. E ua le talanoa I me le o ien marmalama. O le tulanga lea. Ia o te tonua. E whengo fia. Le talia le whionga tamatai minsta. O lo whanga solo. I se tula melo whionga tamatai minsta. I se tula melo whionga tamatai palmia. Leo whionga. Ia sa o manatu e la fope le whionga tamatai minsta. Ia le matau po lo whanga solo. Ai le mawhai ona o tūloa I a saunoanga a sui. E ao na whasau, a mese saunoanga muli lea. O le whapea mai o le contempt of parliament le whaunga ina o tūla whonu. Mo whamaumaunga ala mauta. E le mawhai ona whaunga ina le tūla whonu. Inisi o vaenga tāua. Ona, e le mawhai, ona whaatangata ina. Ia tofi, o loo iai tonu o le tūla whono. Ai mai se ia le basenga o whamasino. Mea mua. Ia, te ua tātou to e o angai tua. Ana loo fia wavetali atua li tūlanga lea. E le mawhai ona whaatino. Ona I le mawhai ona whaatangataina. Le whamsinonga toi ilo mawalunga. E le o iai ni tangata anga waa.
e mawhai o na tau aveina ia tiu te o loo whaatulanga mai e le tūla whanufou. I le Malaysia, mai o le lape pito o onga leo tūla whanu ia. Mua, au mai le tūla whanu o whanua masuafa, e whaale au ngā uma tofi o whamasino. Me mua le nā. Me lona rua, le aini ai aina, po anga vaa, e whiriwhiri ai ia whamasino. Ia, tau no whape atu. O le whamasinonga, e le whai e tangata whai ngā ruenga. O le autu o ngā ruenga, e ngafa ma le vasenga o whamasino. Ia, me se le tatou whamasinonga whanuma sa whale, te le mai ai, ia whina ngalo. Le lai sao no atu ia le minista, o le tapena mai, ia teuteunga. Ina ia wha atoa, e le mawhai o na whai se si mea ai le mai ai ne. Ai mō, le ngā ruenga le whaamsinonga e aua nei toa. Ai mai se le lau tele o whaamasino, o le whaamasinonga o whanua masuafa. Ua whai ai le ai ainga, a le whaamasinonga. E mawhai o na ngā lulue whaamasino ia. I mata upu sa whaulu whale atu, i lalo le tūla whono tuai. O le awhi se lau wantasi, e ta, o le toa. Ni toe talusanga pe 5 mo na tupu. Le na amata na whaangasolo i lalo le tūla whono fau. Mo le whaamsinonga toe ilo mawalunga. O nei le hain tangata yanga wa. Mai le ai fo ini ai e inga olo iai. E tō fia e ni whaamsino. Malo whalara. Te ro leo manino le tūlanga lea. Le fo manino le tari le malo i lau whionga sui mamalu. Ia, leanga leo e lafo mali upu o le content of parliament. Ia leo sao no manino le. Te tai le malo, ia o lai e tūla whono. Ia leo sao no manino. So sone tō sui mamalu. Ia leo tari le malo, e se si me e se mai. Ia, le se mana tu e whaatau tāere, sau nuanga re whionga tomaitai pānia. E whamaruru atu fwoi pā whai e le o le tūlanga le e o contempt of court. Pato le manino le sau nuanga re whionga tomaitai pānia. Nā launa le mawhai o na whaatumu a wanoia, o le ai o nisi. A e le o pōse dilo, sa iei tangata. Sa iei a whamasino li taia. Lelei. E whaatumbua wanoa ia o le. O te sosoni atu sui. Ko ta whapio. O le wewa umon toi whawhainga ruenga, uma isi tangata whamasino ia sa whamarolo. O lewa. Ai se wanga nā ia presidente. Ai sea. Ia, o lewa mawatu. Ia, e le e fo se. E le tūlanga nā tau whapulura. E le fai na. E se mana toi whatau tāere. Sau noanga mātango whia re tomaitai pānia. Ia, whaftai, ia. Tono lewa manino le tūlanga lea. E se mta pusa e langa ta. Mali lau whionga e. Ona leo tatu o mātou ia sa pasi el tūla whono. Ele e sa wanoa, ele mwhai tatu talanoina, te lea tūla whono teimi nei. Le tatu talanoa ele ano liu. Tatu palmin, ia le whainga. Tatu talanoa ele ano liu, o le mta upu. Ia, leo sa noa le tomata minsta, ia na oi lato. Ia se tūla mai sui o, vai mō mutas. Salo leo, malele le whionga tomaitai pale mia. Po le ngana le sa watu ai ono le. Tūlanga leo sau no i aima malele le tamaitai palemia ona e le tangata. Ai a silasila i aile o whionga whongwhitalai. O leo o mana whai whamasinonga o leo toi pei le malo, le perestene le na whamalolo. Tupela ai le a pei le perestene. Sa i aile perestene le taimile na. Le whai nā wanoa leo o tō fie e a vifoi. A leo tūlanga o le pōlenga na. Ona sa pāsia tu nei le mautale nei. Malia le siumalo o leo a. Se tūla melo whionga tumatai pāne. Ia. Pe mta upua ia na amatai le si mea ai whasa wali. O leo a tau mai e le sui le itu le mta upu le plestene. Te o whamalamla mātiri. O le tofinga o le presidente, o le mena ngafa mal palmia, mal kabineta. O le tofinga o isi uma whamsino, e ngafa mal komisi e pulea ia tangata whaingaluenga o le whamsinonga. Leo a e la ngā mailamta upulea i le
i le Palestine o le fionga ia fule ai. Ia, te le tau whamtalaina o leo o tātia. Au le lava e whangasol. O lo whatali le malo i le atotoa mai o se li poti. A le ofisol loi sili. Ai tauno o whape atu. I lau fionga i le li i whaipuli. A e whaitau le le i le whaiunga le tātia. O lai whai mai le whaamisino. O le se au tū. O le mata upuli nei. O le tū la fono. Sa le tatau. O na whaia se tū la fono. E le mauta le nei. E ave ese ai tofi o whaamisino. Le vaenga na o tū la fono. Le sa au tū i e whaamisino ngalea. I mea la ia e sa no mai ai. Ia le nai tū o le mauta. I le tāua. Ma le tātou whaamamalu. O tū la fono e pasia atu le mauta le nei. I le mata upu lea. I le ave e sea o whaamasino. Whai mai le whaamasinonga lea. E le i tatau. I le palimene. O na pasia se tū la fono whapea. E wā ea ai whaamasino. O na ia a fia ai. Le tū langa tūto tasi. O whaamasino. Ma whau i eilau e fionga. I le nā au tū o le whaiunga nei. O me o tupe ma le tangata. Ia o te whaite te fo. Ia o awane i tanoina a tonu i se taimi. O na whaamana la mātiri le o lea matau. Au te fiatali atu. I le saunoa mai. E māfua. Whai mai le whaamasino. O le tūlafono na whaia e le mautale nei e se se. Ia, o te tatonu, ia, e whamalia e sui, halal mai lalo. Ia, ua o tātou tei maro lo tae. Me lea, whātati ese, ngā ruenga al whono au mo le maro longa o tae au. O te whasisilatu a toi am te ria nei tau manga al whono au fitu la whono. U ta pala u whionga te te malo mo la whono. Lau whionga le whungwhitalai. Ia, whawhitai o sao i alo le taringa sua al pārmene. E pe ona alo atu ia i le malo longa. O fo e se whasiringa malosi. E whaawa wai le tātou ngā ruenga. O leo whaanga solo tali al malo i mata upu salanga i saunoanga al tātou mauta. Mo le solonga le lei wa tātou taulmanga o le ala lea tula i atuai me whaalo alo e whatu le lafo. Ina ia whatatia ese tula fono tu mau tolu sifulurua. Mo le suia o tātou i tula fono mo le asfono le nei whapea. O le a whaanga soropea tātou taulmanga se i aulia le tula e tasi i le auli o na whatatia ese lea mo se malolonga. Tātou te tau au fia i le tula e lima i le fiafi ma whaawau se i tolpo le tula e iwa i le pōna nei. O le lafolea mai whaaloalo i lau fionga le whungwhitalai.
Kalua, le fionga le sui palmia, le foi mista fatoanga ma whainga whaiva. O siri po la whamaunia lafo o e whina ngalo esa no mali ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ia la tatu whanga solo, tatu ngā ruenga tu so le lafo, whamaunia. Si kloi melo fionga mai te palmia. Lau fionga i le whangwhitalai. Ia i le whai o le tātou marurunga sa pangasoro pēr se tātou whelaflofoinga i lunga o le tūlafono. O whanua mswafa, ia o tūlafono ia sa pasi ai le luasfulu. Lau fionga le whangwhitalai, malo le maota. E le talia e le malo se le fonga whapea a le whaipule o whalatai, whapea e contempt of parliament, le whainga malo, pe o le matanga ruenga fo i o whamasinonga, i le whatinoina po le whangai o ia o tūlafono. Lau e whionga i le whangwhitalai, o se la fonga maua e le la fonga. Mai o te mana o ia manino lei i whamaumaunga al palimene le ni. Mafuanga e le o ngai o iai, le atu ngalu iai fina ngalo whaipule. Nā ua o oto atu. E le mwhai o na whatino, te tasi o vaenga o le whamasinonga to e ilo mawalunga. Ona e le o maua tangata, e tuu iai to finga o lo mo mia e le tūlafono. O le sifo e mea mai tauina i le aia inga mo le whamsinonga to ilo mawalunga lea. E le nofo ai le presidente o le whamsinonga whanua maswafa. Ia o ia mea uma o le ae e whawhisili i toi teunga ia e tāpena. A le vaenga pito onga o lo o whaatupu ai whawhitauli tu tonu o le whamsinonga ma le whaatinonga o le ngāruenga le whamsinonga. O le ai o se ai inga. A tūlafono ia na pasia i le luasfulu. E tofi ai ni whamsino. A o lea ua iai le ai inga. E vaea uma whamsino o le whamsinonga whanua maswafa. La le winga le vaea, whale au ngā inga. Lau e whionga le whangwhitalai. Le la ua mai le la whonga ua le whaatino e le malo. O le tau mwhai le malo e ngā lue i le tūlafono le na sui i le luasfulu. E peitai, le tūlafono, le matai tusi o le tūlafono, vaea whaamasino uma o le whaamasinonga whanua maswafa. Mo le tofi o le presidente, le na whaonga le vaenga le na, e ftui ei le tofi, o no le ei le abanoa. Mo le lautele, ua whai le whaiunga le whaamasinonga, i se awala e mawhai o na whaawau ai ngā luenga al whaamasinonga o whanua maswafa. Ai na o le lotea o mataupu, i lalo ki tūlafono tuai. O isi mataupu, di masfulu mo na tupu lea e whaamutalatu, o le uto. Ona e le o mawhai, ona whaatino, le whaamasinonga lea. Lea lalau whionga i le whonga whitalai. Ea, matau mamoli mai fo isi sui le whaamasinonga lea fito a mawai atu nei. Ea, lau whionga i le whonga whitalai. Le lei ale whai tau o le whai pule. Tu la whono. Whai unga le whaamasinonga. I oe, o le ua mai tupe tutonu. A o le mea onga le ia i tutonu o whai unga ia. Whai mai le whai unga. E se le pale mene o Samoa. I le tūsia o se tu la whono. E va ai se vasenga o whaamasino. Po o whaamasino. I le tūlanga le ia i le tūlafono le. Si le fia le lei e sui.
Le sai le mau te le taimi na pasi ai tu la fono nei. Ai eni sui e inga titele, repeal ato toas tu la fono, ai e to finga e to ton. E iai lava le tu la fono e fa awa wai e to finga. O la almento. E le ai se mea fa pena na faia i tu la fono i. O lona winga atato muli tai. I le matai tusi o tu la fono. Le mawhaina ngā ioi le whamsinonga la. Ona lea, vaea, whaatu la fono. Ia tātou whamsino. Le la lau whionga le funga whitalai. E le mamai a te au saunoa ngā sui lea whalatai. Contempt of Parliament. Le ai. Le e whea ngai le whai ngā māloli nei. Ma le tau mwhai e sui le vaiva. E su e le vaiva. E whaua o ngā luenga la, a le tā pena i tu la fono. A to inga la fonga wha pena. Whatamala. Tau whaaleanga. Me mo e alna. A wa a fua le whaiunga le whaamsinonga la, whai mai. Palimene lea. Wa le lei. Ua le lei i lana tau singa. O le whaamsinonga. Ai maise o a li. O le whaamsinonga. La la au lape, o le malie, o le whaamisinonga. Wha la mai, a tau whaate a, pe vaea, a ma tau whaamisinonga. Ai le tusa ai ma le tulafono, po le tulafono whaavai. Ia e tutongi le fia afe, maafe. Ai malie. Lau fionga le whungwhitarai. Mana ia le sila le to fionga le whainga le. Pai mai le whamsino. E i oe. E le i anga waa. Le sa Palestine. I le tofi Palestine. I lalo o le tu la fono tuai. A feiv se lau palutasi. He was not qualified. Whamawane la. Tulanga na. I le whainga le sa no mai e to fionga. Ia, lau whionga i le whongwhitalai. Ia, pei whoi ona sao noa i al minista o whatuanga i la whonga e whaitonu a mauta. Ai wale rei. E ui e whaingatale la ngona o le leo lea ase whaipule. E whai mai e contempt of Parliament le whai ngā mālo ma le mitanga duenga lea. Le lei. Ai wha maule rei. Le tali ale mālo. I le whale tonu o tu la whono ia. Ma ai inga ia ua maua ai le malo. Ma le whale lafu. Malo, whawhtai, saunoanga le tuaitai Palemia, i o te ale o le malo. Ma le forsanga fo ina ia toa mari e pēr le nemta upu wa patati e lunga o le mauta, ia mauangia po saunoanga sui. I o le tutea le o le teitai o le malo, o le whaaba malama le tūlanga o lo iai le whainga malo, ma te ingo le tunu. Ia te tonu, o le o malama mangia le tūlanga, o ai le mwhaifu on tātou siringia, ia le tūlanga o iai le malo, ma te ingo le tunu, i le nei vai tau, te tonu fo i malama o tō whirangalo, sui mamalo le Palemene, ia le usau no manino, le tamai tai Palemia, i le tūlanga o lo iai le malo, ia man whaatino ina fo la tau tiute. Melea, ua manatu el no foa. Ia, ua tali le malo, ua tali fo te tai le malo. Ia, ma ua whaangata i fo i le mta upulea. E ien manatu le no foa e te le tātou ngā luenga o lo fia whaatino. Ia, ien manatu, ia, le tātou ngā lue whaatasi. Ia, ina ia whapenaso longa manuia. E le to iei se sitala i talatu o saunoanga al malo. Ia, mo le anga iluma o le mta upu e mese fo i o le tua ina o le Palemene. Ia, inisi fo o la fonga. Ia, e foi só poponga le no foa le o se da fonga foi se foi pule ia o le uta o le Palemene ia ona pe fito i tonu lama le famsinonga o le tu la fono famsinonga ia le tau ni maina le fonga talai famsinonga le na langa famsinonga lu o ia o ia le fa punga fa pe se ia vanga na foi ku fa toru ma fa le tu la fono e fa maruina se aso e filia le minsta o le la wa filia masainia el minsta o famsinonga taluai o fa sa ka to pau en u
le aso sefulu lima o mati lua olu o tasi a vea maaso e a mata faamamalu ina ai tulafono se ia vaganā ai le fatolu ma le fasufa ma nino ia o tulafono ma le tausiga lenā le fogafetalai ma le maota lenei na ia manino ai le atunuu ai mese foi outou o loo taʻua tulaga ia ina ia malamalama ia le o saunoa manino le palemia le fauaufofola atu ia o lea lava e faataga i le tulafono le sainia le minista faamasinoga taluai ia ua iai manatu o nofoa ma le faaiʻuga o nofoa faagata ai ifi lafolafoiga i lea mataupu ae saunoa laufioga tamaitaʻi minista faaualu saunoa Pianga whangaftalai. o te lea toe talia sisi faulaga temi nei le ua fai atu faaiʻuga o nofoa ma lia mai lia masui saunoa laufioga minista Whaaftai mo le awanoa. O le ale toe o fo'i e se manatu. O na ua mai whai unga no fua. I le tau pulea. Ai e lo tantununga. E whaatatia mai. Ai o te iloa a oina mai ia amendments. Ia teunga. Ia o na o le awanoa na mo o tau. Ai o le a whaatantunui na tili e fo'i le maota. Tātou maota i mafuaanga sa lai ona iei lea suinga. Ia, ona o mai lea i nisi o sui sa whesiringia whai unga whamsino. Whionga whamwhitalai. ia ai ese la le ano liu lau faulaga Mo le atu le nganga whawhitai le. A whionga minstai. le fie lo no fo po le ano liu lau faulaga Le tualalo ma le whautuanga le tau watu. A zira sila le wa whaasolo le tolu tau sanga no fo inga o le pae inga ne. ia ma A o li le mta upu lea La le le kwa mta- e tenda. O le whautuanga la le tualalo ma tualalo. Ia se tau tuana ma le whionga minsta ma le whainga malo. Ia wa taun whatope tope ia memensia e au mai tātou pāne. laua Lau Ia. whionga whangwhitalai, tu mai tau tu ina. e me lau fo E ia le winga o le sui leo whalalata ina te oso whaia ia whai unga whaia le mauta. Pe fia whaali mai sona malamalama mai siri atu i le whaanga solonga o le tātou ngā benga i a tātou whainga whawai. Mai o le upu o le whape whatope tope. Ia se i o whamana tu atu. O le whatope tope le na whai i tātou tu lafono i e tolu. Le i whale tonu ia. Fitu tausanga na whai ai i le tu lafono o le awhi se lau walutasi mo whamsinong. Ai fia masina ia na tope ai tātou tu lafono i e suia ato ai i le whatulanga ino whamsinong. Tau nai masina. Le la ua ia ia awhianga o le whamsinong. Pe mamai le sui lea. Ai le mamai le whainga malol ni. I te ifo eo mātou whaatope tope le lau, le toe sila sila, ma le toe vaai. Ai ei nisi ona whale tonu o ile lumana. O le melea, se i minista ia le sui o whalatai. Ia, na whapena lea o na whai whaatope tope ni ana tonu, ai whaftai lapa. manino sa doanga al palmia lau fionga sui fa la time sam tau la fo sa no manino le minsta on sai o lo tapina pena ia melea ia la fo pe il minsta ai mesel malo ia wata penanga au ili le manino ia oni to tula mes pa fita tula melo fionga minsta pa o tano Whaftai. E te tonunga i te le ia o ngā duenga i tau ona whai, pe on tau noa mai tai palmia, i le whatope. Ia, o le whatope tupu ai whaalawe lawe whafose. O le isi mea, e te le ia o ngā duenga e whai o consultation si tua malo la tunu, ia a o paanga fo ia le mta ngā duenga, e le whape whai ona whai a whatope nā mea uma. Ia, ai neu o inisio o sui mamalu sa fsini e fai unga famsinonga fai unga famsino e pe ona fala vala mo sa no nga le fionga fong fetalai fa tauni natu sa fa lia pau le mea so se mea lava yelo na tua oi ya pau fo ila le mea ele o ele matanga luenga pulenga matanga luenga i fai unga
a whaamasino. Ai, e paule fisosoani mo sui mamalu ia sa la ngale mea. O lo iei au wala whaltula fono. E uia, pe a whaia le whaamalia ina. Tau a fionga ini whaai unga. E tu ina mai e whaamasino. E taipei ole whai o se apili. Pe a tala whiangai. O leisi na tā upe peona sa noa mai nisi o sui mamalu. I le wha umi o mata upo e whaatulanga ina i luma o whamsinonga. I le whaifo i matolo pō, tolo so. O te tatono, o lo sila fia e sui whaipule, e fo i ta i ala e lima ta inai, le whamasinonga i mata upo tau tolo pō. Ai mai se i lava o le whaatinoina o la taupito la au, ia ma le fuafuanga i tū au wai. Ina ia atangia pēa le ami o tonu, i le whaatinoina o sose whai unga, ma le whaatautainga o se mta upu e i luma o le whamsinonga. Peitai, ua whamauina le whinangalo mo o mia o na wawe whonga ina mta upu. Ia, ma o le ata oto mai mtanga luenga, ma le whamasinonga e ngā lue iai. Ia, laua whionga le, whamwhitalai. Lau whionga tongoto. Whamwhitalai pe e se wanoa. Ma lia lau whionga le mista, e se, o la le anu riu lo whau lawe. Le saunoa tonua ia ia le whionga minsta. Ilea. E pauare mea le tau whai atu ai. Tātou te langona ese mata upu le nei. Sa unofo ma whaalongolongo le sui le nei ma le totoa. I le māneia ma le matango o fie. O le lave ese o finangalo. Ia, on tai mai whafonga mai sa nganga lua. E tolu nu o le tūmalo. Ma lia le sui? E lua nu. E a fie le mea tolu a le sa flaflafa. Ma lia sui se o le sapa tu lo fisiri a ngau e la unga. Se fisiri tu le minsta sa la unga le sui le lo pionga le minsta. Lo whionga whangwhitalai le ai. Ia, waka ngai mai la. Le mea tonu a le pui Laua whionga. Sa whaula vea laua whionga mta upu le mta ua ngalo. Le na wha umatu ai. Tāru sanga laua whionga minsta. A ma whaina wha nati whatinonga o launga. Ia, o whamisinonga. Ua lava lea. Pau ana le mesa tamu whai atu ai. A laua whafufonga mai ro tu malo. Ia. O le au ngā le nao. O fina ngalo na whaso ai le tai au le nei. E whatupu manatu. E mau ai foi le mana malama o lo tu malo. Whapena foi sa nganga tolu. Le mea ma foi na to adia ma ta upu le nei. O la ngale na ta upu le nei. Wa mana malama ai lo tu malo ma sa nganga tolu. Ta upu le au tautala ia sila fia umai to wa fionga ma sa mo atoa. Le tau whapulaina. Me sila le ua saunoa mai lau tō whaafonga mai tātou tō mālo, saunoa mai le tamai le fionga tamai tai minsta, ia la whapenan tamu whai a vave o na whaatino whai unga. Lau fionga tamai tai pāremia, whaafitai lo malamalama le mele tō ai, lafo atu le whaatu tuanga le nei tō mālo, where tō whaina, ia se mea whai o na vave, fo ia en mata upure nei, ia o na tūranga fo i wā, pa ia roa mene o whanua, e o matau pu mare ari tele le ai whaftai tere lava i lo fionga tamai tai minsta whaftai lo fionga pari mia mo fa mamla mango matau upu ia manatu tau whafonga wharongolongo mai le matou tō maro ia on saira ia e ia taime tau ia mea uma matau la fionga tamai tai pari ia ono ta ua a uele sui so sonia atu fo i le matou pito la au ma le kapeneta i le tula i mai tamai tai minsta I le talo sanga mai pea mo le wha tope, ia, le la vai tau mwhai atu iai. Ai, la wa fionga le whong whitalai. O le tena whomo mawhawhau, tu la whono ni, na whai ei la unga titili, I le atu nu, si I tia, whaangai e tia, le wha masinonga o whanu maswafa. Ala le wha tinonga, whai mai e vai a wha masin. Tiri iro ala le wingol na mea. Famai abel fataua ta uputau Samoa ai famai tu la fono abe ese famsi ia le la ngona tato to il fale tonu o tu la fono ia tau fafsen mai le sa no atu pele minsta o le ta pena mai
tapena mai ina ia maupopo atoatoa lelei a mai i nei le mauta lea e fai foʻi ia loutou finagalo ma faia nia tatou tonu lelei ia tonu e aʻoga foʻi ia mea tutupu e momoli mai ai mo i tatou nisi o feʻau tāua mo le vao tatou ma le faamasinoga ma le galuega a le palemene i ana tulafono e tapena ma ia tapena ina ia maupopo ma lelei ma faamaliaina uma tulaga o le tatou tulafono faavae ae maise le tatou tulafono faavae i le feagai ai ma le vasega o le faamasinoga ia faafetai Ia. Fonga fon. E se tau. Ia, sa te lea le vai ngara ula unga i meo whasalanga o. Whamsinonga, whamon le whaiunga. Whasalanga o whamsinonga. Ia, sauno. Le mele ina o whaatal noa na tanga lua ngale o leo. Le mele le fia ai o le ngona le pole. O stangata fito alota, loka, le uminga loka. E ingi whasalanga matu ia, mese lava i whalau whasaina. Ai koe kalami kua. Ona la tulanga le iai, e leo se tinga il whamsinonga, ma whaaiunga, i se limit, se minimum, kausanga ho ila loa, la luifo. O lea iai le manino al whasalanga, e solo atoa. Ea, a lea ia na il whamsinonga, e mai e tasi pe lua tausanga. Ona le iai o se minimum e tā mauai, ina ia umi iai ona na loka ia le vaanga ia e solitu la fono mafa. Le ho tatou wa ai le fai ngore na mani sala fai le fasio tanga tfaftai le ho me tau fai sala fai a ma ho fau ai e to lua tanga tana Fio fitale. Ia. a tasi solo ato no ngai tamna Le no o solo ma ato ore finangalo lo fio su malu. ia man vang mo muli lo fiong e o te musu e fa fina wina fina ngalo ma tai par Ia, le o mana fai atu le fai uma. ai le ai se vai ngar tu la fonu na iai e vai ai famsi le ai se was an overlook O manatu e. Le o fai atu fai uma. tala i se o fasaoa le suilea Ia, sauno. o le la ua mai le vaega o le tulafono i silasila i ai pava Ia. te leo silafia Le la mai vaenga sisila iai fa mauni ele vaenga. Se tu la mai lau fionga mi stau leo. Taftai la fionga ona lesa ta ole. La mtanga langa fase ha ya mafuta no le official ni leo. La fionga o man pasi ele. El mauta nei tu la fono manino a isol tu la fono the Crimes Act 2019. O ma fon pasi ele tu la fono nei le malusi anga famsinonga. Ele ma faina o vai ma vole al palmende. Ele ma faina fai se tu la fono o ele ta mauni mea. Lenga ese o matangata ia soli tu la fono. O le wa vatu al palmende ia le malusi anga fa tu la fono. O le sala le soli tu la fono a fasi o tangata. Fa pui solo atoa. Ai ta tia tu le famsinonga. Ia tangata ma soli tu la fono. E tala feanga ele soli atoa. Le solo atoa le olanga le falpui. Ia man me hoi ata no lo le sfurta usanga. Mo faina na tala mai tua. Pui nga uma ia lau fionga. O pui nga ia tau le. Le ngata le fa malo sia o le tu la fono. A o le tangata fo ile soli tu la fono. A fa pe le fia sei tu leo po le tu defense. Ile fa i unga le fa masino. La fo wa vatu le parlamento le me fa ile fa masinonga. A pili. Pe fa pe o le lava le fa salanga. Po ua mana ua maua lunga tele le fa salanga. Au laia mana ia le tu la fono. Ia tulanga uma le mana mianga ia fa malo sia ia tu la fono na pasia le parlamento le me ngatai. Ai mana ia fo ia le sol tu la fono le. Al tangata o le mela o se ngala me Paul tangata fa ia fa unga peo le peo o la ta tia tu la fono talanga o le tangata. Fa tala o tua pe la tu le stala. Tau sanga tala ai le te leo. A te leo. E loka o le lusu fa i tu la. Fato ama e tafia o komeki lusu fa i tu la. Ai a te lo la leo. Le ma faina tala le stala. E mai fai le fa masino le fai uma. Pe tala fe ngai le te tala o i tua. Pe le tala fe ngai. O iai uma pui ngai. Ai a fa pe e fai se tu langa fa pe ia seki se minimum. Ole fa ngai tai fa msilonga. Ona fa fitu nai
se nga o tangata ma le whaatinonga o lātou soli tū la fono. Se mele fia whamamla tu la whionga whong strike. O lewa manino le leile. Leo manino le sa noanga le mistao leo. Ia o le fu isa vem whamasino. Ia o lo manino ia le fina ngalo le palemene. Ia ona iei tutuunga. Iei fo ia tatau whapenal whamasidonga. Me se fo sisiro whamasidonga. I tangata moria. Melea ia o le tofa ia le palemene e bava ai loloto mo va ai mau. Ia wa lava le lumana io tu la fono. Ia ai se meo. Yo te mo le tanga whaftai le fionga le minsta o whamsinonga le ala fo na ina watu fautuanga o te le o ta ua whamsinonga i sotunga la fono a le whamsinonga le anga e tatou. Le ala fo na tau sila fo mto va ai le launga fo nei tu malo e lango ina i le whamati e o tongi o nei whamsino Samoa. Al whafsili le foi sau al fafsili la fionga minsta faftai le la mai tonu te unga al fesili ona le u fa le unga ina tasiva valtasi le foi la le fa tatia fa pe le o ala al tu la fono lo fatino ai o nanga al tato lenen taito ona po lenga le na le tau avatu ai foi se tu langa o me pasia tu nei it's tau lona pasia i on fatino le so nanga foi le fionga mai tai palmia ele o mauan tangata e tau whanau noa o no ele o ne tangata le tu i le suile Ia tu le mai lau fionga mai tai palmia o umana failan fisiri o la o tali atu minsta o tali atu foi ale lava e sa no mai la Ia papai ole on sai mai se fa tu tala no fo se wa te le ata to ngaruenga ole tatou le ngalu fatas o lewa uman fai atu fai ungal no foa e tu sai am tau po lewa o manino le tali al malo e le to e foi se si tala talatu le ala na le tutel na le fon tala o le fa foi o to sa no nga ina ia ma o pel to mali ia manga i luman tatou ngalu ngal tutel na le fole tau i to ala fa mai so so ni mai tatou ngalu fatas ma o ele file mu man to mali o tatou ngalu e se sim tau o le sa no ngal fionga minsta le te tuma mlama uma ai tasi ele vai ngal na avela o fautuanga o mea i tau drugs heavy drugs ese o la se fo a wa le fainta to ve yele tulanga le ele fai fo ine o tara no fa salanga o mea o tato petitions fa mai famsino anko o mai sar kupe e va ku sar kupe ara ngale ko fa merkula fo ngal fa ke amrang fo ele options ki kilo ye le vega ki ia atunu fa o le fa ye ko ngu fa a mesala me trucks we don't have to go fai i sortu la fon umma ala sortu la fon mo mise fo pe le ala e fa tele fo tu me lo fo ngale tu mai tai minsta le wa fa tele la va mole fautuanga minsta fams no ai e tati mai o le ati tilo ga ye lum tanga luenga mole anga i luma ai ia lo fionga le fon fetalai pau ia mata upu salanga mai nisi o sui mamanu peo na fe ai matanga luenga o famsinonga ia e momoli atu le nganga o le fafitai fina ngalo mfasoa wale anga iluma o le au o nanga ale matanga luenga nei ia mol tau tua ina o seo tato tunu e fia whamauina la o fafitai le ofisile pulenga vestala ia mala o whangaluenga matanga luenga famsinonga Whapea le pule whaatonu ia male official commission toi fota inga tulafona Samoa e uina le ia ini fisidi sa awhia. Ia whamalol ngā lulue whaftai tau tua atunu. Ia whamanuia le tua lo tau al whaiva. Ia alofangia fo i le tua lau whionga al whong whetalai ma sui mamalu uma al palmene. A wale whianga iai ma tiutem whaiva. O wala uina i tātou i le tua. Ia manuia foi tapua inga Samoa. Soifua mai manuia. Taftai ia malo sa no e lo fionga. Tama tai mista ia malo hulon sa. E tau tele ele tele sa no a o tele fina ngalo fa ali ol palmen e lo ai le tau o lo tanga luenga me le malo le on sai fa tai fo le tali mai fina ngalo su malo le. Mota malo pa tai ia wa tatu mai le
Minstao, bisnesi malam manuia, tu le mai lau pionga, minsta. Yo. Ele fai tia le vinga maleanga faftai. Ile alofa maleanga le le tua silsili ese. Lana pule fa soa, ile pa ia maulunga o mautanei. Wa le fio la fionga ile fon fitlai. Fio le fionga ile tamai palmia. Sui palmia fa per capinetta. Minista lango tai o le tuangai o sui tai ia male pa ia maulunga tato parmene wa fionei tainani foi pa ia o mtanga ruenga fa pot patonga malo o lo awai mai ia fa pe foi le pa ia o Samoa yon tulang fa lupe Pia whataro what foi. I pa ia o seo tu malo, palauli li whatwha, fio o awali, tapau e wha, toto e wha. Ia ai ale malu whawhengainga taulangi. Lo tapuai, au talo, ia wase manuia, o le whanau sua Samoa. Be fole le amanoa e toe whamalo tua I le fionga ia Patele Mosese, o le Ekalisia Katoliko, o tō ilon tō whingu fōu. Ia whapena, o le whamanuia le atua, I lou wala wina. A veho lale ne amanoa, mo le atua I le whaftai tele I sui mawalu uma o le mauta, sa whiala tō saunanga I le tulanga o au tele. I mta upo e so tai. Nisi o au nanga whatino al mta ngā luenga. Pisdisi ala manuia maleipa. Lau whionga le whonwhitalai. O nisi nei o mta upo na la ngā. I la unga nisi whaipule. I le vai aso ua tea. Ia talua nei. Sa pa I ai fo nisi o ngā luenga whatino al mta ngā luenga. O lea tau awe atu iai se whamatalanga. Mua, saunga le mum so I fua malolo ina o whalwhai ngā luenga. O lo whanga solo ngā luenga, le mātai tu ina o le saunga le mum, ma so I fua malolo ina I whalwhai ngā luenga. O lo whamau ina, whina ngalo, ma whaalia, I le awha ina o nisi o whalo malo taimi o timunga. Wa mātai tu inga I le mtanga luenga tungalunga, na whaaria, mai lo iai le fufuanga I se asia singa, a meise se taimi o timona. O na e whainga tāo, na iloa nei tūlanga, I taimi o le lau fie. Una lua, pe mita, mō tangata whainga luenga mai whafo. Lo whaatino ina peanga luenga al mtanga luenga, mātai tū ai, pe mita whainga luenga mō tangata, e le o ni tangata anu o Samoa. Lo mai o io, ia inga, e mawhai ei o na whamatu o atu pe mita whainga luenga. I lalo le tula whono so tanga wale leo leipa, mga luenga lua o tastolu, marona tau te unga, I le lua o lua tolu. O lo o ngā lue nei tato tanga luenga, I lo ilo nisi o whinangalo whaalia, I tono le mauta, a me se foi al ta uai o le au whaipapakiu, pe o whaatu la whanoina I tono Samoa, pe o wha po iaini a latou business, pe a whaifoi o stangata whainga luenga, o stangata anu o Samoa, po iai sona pe mita whainga luenga. Ai o lo wha o wina foi le ngā lue whaatasi o le ne mta ngā luenga. Ma le mta ngā luenga la fonga, mtupe maua. Ma le mta ngā luenga o le panemia, ma le kapineta I le vaenga o le immigration. I le whaasoaina o whamatalanga. A wale tau whiaina o le ngā lue o nisi o tangata o nei, e le o ni tangata anu o Samoa. E au noa ma pe mita whainga luenga.
o le taupule le lisfa leo pisinisi mo tangata anu Samoa. O lo fuafua, e a mateinga ngā luenga e toi ilo le iai le lisfa leo lea, po le lisi o pisinisi mo tangata anu Samoa. O le taiminei, e ono i tu ai ngā pisinisi, e nā tangata anu o Samoa lava, e mawhai o na whaia, e au whiai maua lātou o mia fo i citizen in Samoa. O pisinisi la nei, e iai le e lei i lau papa, whatauina o loa tau mawha, pasi mawhi malanga inga o tangata lau tele, ka vale la iti, mo le malanga inga o tangata lau tele, ia mata vale tongu. O nei foi pisinisi, wha leo leo, e le mawhai o na whai ngā luenga in tangata, e leo in tangata anu o Samoa. La amata ia i ulai, lua o lua wha, ngā luenga toi lo ilo ele nei lisi, pe wha popo pe to ese, nisi o pisinisi o lo iai. O lo inga, ni tau o loa. Lau whianga alfon fitalai, e tali tonu ua sirifia le malu al parmen, le tau tā o le tau o le soifuanga. E le nao Samoa o lo a fia ia tūlanga. O tau sirisila mai moa i televise, mau penga te whailangi. Mātauina lo a fia laulangi atoa, e le nei whawhitauli. E au fia i fo, matatou paanga, o lo ofisose ani mai. O lo ofisose ani mai, ona o tau am whawaiwai a inga, a fianga i suinga o le tau. A pea mwhamai o lo a fia i laulangi atoa. E ui lea, o lo tam whailawa le tato malo, mata i tuina pea le tau o loa, a wale whonga tau mawha o le atolu. Lea o whanga solo tapenanga uma, wha mauninga i toi wha au aile, malu si anga o polo inga o le tau o loa iei nei, mo le isi ono masina, e a mata tu ia i ulai, le aso mua i ulai, se ia o ia te sema, i le tau sanga nei. Lo whanga solo lama na luenga masani al mitanga luenga, matai tu ai nei polo a inga, a wala ia se singa masani, whai o loa i la tonu, i vai aso tai tasi, sanga wha mausalia i lava, leusta ia o whai o loa, tau wha tūlanga o loa. Lo wha pena foi o nā wanoa lava le mitanga luenga, moni wha se ai wha to ai mai el malu le tonu, pia whai e matawina nisi tanga, o nisi o whai o loa. O le fuafuanga lava le mitanga luenga, o le tole whaale ia atiri an pol kalame whaalau i loa. Ia manino mamalu ai tangata o le atunu, ia le vaenga lea. O mai lea i le taupule al si tanga o tongi la whainga luenga, business tu maot. Ia malia lau whionga le menstate, e se sa e taua tulanga le laulau. Lau whionga o le vaenga pito i umela ulaunga lea. Ia, sa i sauna. Ia, la lava o muri mau e le whionga i le minsta. Taro mta aupule pito i tele fina ngalo na whaadi e tau o soifuanga. O le tali a lea e masani o na mai le whionga minsta. O le tau o soifuanga lea, e le na Samoa e a fia umela langi a toa sa o lele. Pau al mele sa uturi loa ina fisidi. Pena whape whiona tupu le mele au mai le ripoti a le minsta o tupe, le tula weono. Tau se fuanga sai le lua afe lua sumal tolu masino yuni e se furu lua pasene. E o mai a mati o le tau sanga lua afe lua sumal fa ua pa u i le 5 pasene. O na saua i leo le laina le so o mai ai. O le mafua anga o le pa u tele leo le tau o le fuanga o na ua pa u lava le tau o loa mai fafo. Sa se furu fa tesi ma le 5 pasene, a ua pa u i le 5 tesi ma le tasi pasene. Lea na mafua ai lau, fa fesiri, fa pefeo na tupu le mea, o le pa u o tau o loa mai fafo, a e alu i lunga tau o loa i Samoa. Po na lau siri sa fai e. A ava peo leo e sau noa mai, o leo ua faito price control board, ma tau mu fai a monitor mea fa pena. Ia tato fa pe ia na fai. Ia leo ma ora fina ngalo sui. Tato fa pe ia na fai. Pauar mea ia e tau al fisili le na.
ona pe o mea le la fa fonga mai le atunu e pa u le tau o loi fa fo ai alu lunga tau o loi sa mo nei ai wala vai le tari fa tai te la manuel tato for ono le te sili fa la te ia li poti le mista tupe i se tu la melo fonga mista tupe Faftai lo fiongale. Faftalai. Ya, ya lewa ta wele. Fiongale so minister tulanga lea. Ai mol fafsi le swimmat. Le ta pena tu tali pe o lo dai. O me voi fi fasa o le pusa mo le sa mai lan fatai. O le vela ta pena tu tali le pusa mo le sa o mai tau. Malangang fa lo fiong faftai. Ya, leo maneno. Ya, faftai. Ti tu la mesu ona mana mtas. Na ela unga yo. Ya, ole. Ia, o tau soi fuanga le. Tai le fionga fong telai mo le no. Ia, sa no po. Ia ole sa no le fionga le minister ta sui o me sa fie sia matu na unga. Ia le yo ia. Ta ia ona le la mal tu lang ro ta yo tau le ai o la fionga mal pa ia o kabinete tu sai foi mal famu moe. Ni ia ile li mo vol file mu. Ole me ta ua le ta tu fontanga. Ia ai sa ta ua ia pe mito tangata ia anga i mai i le tato tunu. Ia pawala le namatau o le meo le namatau le i taua. Ia o tato uso fo ia mai seina u whatupula ia le sau taua. Ia ai tla fortuna. A le mele o me fo ia whaile awa teli. O tau oso mo masau salonga ho le i le aso a toe whaia. Ai tutu o ta vale. E no pe tasi le awa lo alu ele aisa. Le tau te bebesi ele. O mea umai e tau na matai tu. Le anga o whainga nei e le ufao ngai tangata i vai temi nei. O mea fo ele aisa wole to e mingi pepa la por. Te mai mea la iti a whapea ia kula uka vale e atu. Ia te si le fo e lau sunga le. Ministar le whafuanga male. Tau whinga o pe mita ia malangang whalor. Whaptai mo lau noa. Fiona Fongtalai. Ia, Pasauina taimia le. Sau la unga i tu langa ia pe mita leu sau noa ile. Fiona le apostolo. O le anganga o le tausanga nei tu malo. Se tau whaingata ia. Ona le ngā lue whatasi le mtanga luenga ma le ofisa o Palimbia. E leo pose lilo i le o mai tono o tangata nei. Wo o ai se tulo, wo o ai mo meo pepi sita. Me whapena e a mai e la tau i tūlanga fuina e mai whatau o loa. Ia ai te iwa tātou o papolenga a le whaia se tūlanga whapena. Mana ngāngi ngā luenga o le maua i nei. Ia o nā mai ele i o la tau i whafo. Ai piu papoto fo i la tau ne o whaina i pisinisi nei nei e na mua mua mai. E a mai whapena o la tau ainga. O lona winga lai a tātou whatamalai. E lona winga ele taimi o mai fo i alum whanau. Lona lua o le tātou reserve list. Ia leo maua na leono. Ia silsila i tūlanga i tono si o tātou atunu i pampensini leo tala no ai. Ele isi whailonga lanu o le nei tu malo. Ai a tātou le va ai o tātou mea tōtino. Ia lona winga e taimi e tātou te whatamala ai. Price control. Le fo inta ua nei le saunoanga fo ele sui o. Ia e ala nālu i lunga o loa. E ala nālu i lunga u whatangutai la tō nei. La tō nei mai whafo. E popoto ia. E o le taimi o le a sioki ia whaalu lo i nunga. Ala e mai le tiute po le ale tūlanga. O mai lo si la tū tau. Peo le nganga nā le tau sanga toi tau sile sila ma whaamalo sia le uwhaingal renga. Ina ia o i tua e wa ai lisi. Ma whaapipi i lisi i mo meo whaiti toa o whale o loa. Ne e ma whaion tātou atu a wha mai le fia tau pusa mboa. Valus fulu a lai eile price list. A whanau laive. I o le tūlanga leo na. maua whenengalo sui. Tūlanga i whanua. O le popolenga al sui le talanoa ai. E o mai lo tangata nei mai whafu. Te i awa tuna o whatau whanua. E a whafua i tato freehold land le talanoa ai. Ona o lale a mai whawhaingo fie i ma whamatu i 6 cent. E to inga pisinisi fo ina e whao investment. Le i ai le sa au mina mai tonu ona i e tamu whai e whai pisinisi. O polenga na. E o mai ni tupe te tongi pe tai miliona e whaonga. Ai mai ngā whonga wa in taito ai i ta mau a inga ma meo tātou panua, me whapena. Se toi sila ane, walava ia business. Se tau develop tātou wa whale o lola iti. Wale mau. Ele ma whaina whaile retail. Leo maua le. Ai a sila inu i tua. Se mato i tumalo. Te leo whale lola iti. E whaatino e tangata ine mai whafo. Se sila ane leo whionga le. Ia le tala nama tua lalo nei tumalo leo whionga. Tuna mera whionga minsta? La olsa o no?
Lau fionga fong talai pe mo se ava no. Ma dia lau fionga minsta se. To tu la no le sua engal tai. Whaftai mo le ava noa ia ona tasile vaenga ne ise la fionga minsta. Tasile vaenga sa o iaile se fam talanga. E tu sa o ale se fsosoani atu. Ai whaftai lau fionga minsta mal mtanga luenga. Ile vaenga fo ile lo o le whaatawina mai o loalanga o le tasile lua o tele no mai tawina. Wa mai le siti a tau, ia sa uta ua la ulaunga. Ai mai se au i whale o loa au asia, ia pe avatu ia wha mtalanga la tamai, wha whaingo fi. Whale o loa nai siwi o uso mai saina. A mai items ia mai il whataunga, tasial classification la sa wai la miscellaneous. Matau o loa ia. O te whae tete le tūlanga fulele pe ato e wha fo ile o loa se a whaino le o loa. O ie me whaina whai eile fi nau ngā a ur tangata le na lato e wha tau le o loa. Ma le whale o loa. A o tu atu fo ia masalonga ia ta ita ne i alo e se le tax le wha anga ile tim. Pe a wha pe classify la o loa nei. Nei au mai e te tusal wha alanginga o le moa wau tu lou le mauta. Ma le whasi moli le mai. Nāna o whapena tu pe ma whai ona whai se kou spot check. Ale mata ngā luenga i tūlanga ia. O no tūlanga ia o leo te mai tauina. Ne ia ua ne i whai se whiwhinga na ua inga muli muli. I le tūlanga e whaafo iai o loa. Ai sui mai le o loa. Ina ia pālengi tūla whono ma le anganga whaaftai. Ya, tuna mera whionga minsta. Leo whaafonga mai. A tunga lunga sui langa sala ngai la tūlaunga. Whaftai tele lava mo whautuanga. Wa wha mauina lei, ma o la wha pia fo o na anga ia pi ele mtanga luenga. I vaenga ese pe o tau whautua mai ai. Ele si tanga o tongi, wa mai a tapenanga mo si tanga o tongi a pito mawa lalo. Mo le au whainga luenga business tu maoti, whala po tonga tu maoti al malo. O lea ua pasial tato tu la fono o le sotanga va le leipa ngalwe ngalwa olu tolu ba wa fa le sa fa maluina ile aso lima fe poali lua olu fa se tasio va nga ta o le nei tu la fono o le fa tu la fono ina ile a e tai lua tau sanga mai lo ilo le tongi au pito mawalalo mo le va nga ma oti ma fa la potonga tu ma oti al malo mai lea teunga, wa fausi ai se whainga vai o le tongi a pito mawalalo. E tai ala ina ai le mtanga luenga, maana paanga. Mo le ilo ilonga o le tongi a pito mawalalo, i le tai lua tausanga. O lo tu inatu nei le kapineta, le nei whainga vai. Mo sana whai unga, whatasi ai, mafuafuanga, wa malie ei sui o le fono ao whaatawhatolu o Samoa mo se sitanga e a mata i le tausanga whaare tupe mua nei na le aso mua iulai le nganga mau lunga ma le sila le tato malo i e pālengi tūlanga toni au pito mau lalo e ala lea i le whaamalu e anga o tangata whainga luenga ai ia ngā whatia fo i e pisinisi o na tongi tangata whainga luenga. Whawai ia la tau tupe maua mai ati nai. Whamama awenga mole au whai pisinisi to maoti. Whianga whangtalai, lele se sui mai le tongi a mata. Peo lena le amai au lena le tau fuafua. E la whi whalongolongo mai le private sector ile. Sa tauna tau mai po le wa amata malisitia mai le 2 tala petrol tala ile 5 tala. Ia ma le tūlanga fuina le po e se soalau pulenga a oto. Ia ma le private sector. Wai mo ia lele asi ito tongi. O le malo. A la whi mata mai tua. Ia te tau foi ona a mai sola tau fina ngalo. Wa asi foi. Lona winga foi o mafatia foi pisinisi le e pita fa pena ia le te sa no mai le tu te ton e pole asa ta amata po lima ta la po se furu ta la le tongi ya le tu la le mo fiona fon talai ya furi ko pea me sui mo mar
La fa solo mai au si da kwa le figa minsta lo fa so mali mai. Ya, lo figa minsta. Ya. Amaro faftai. Peona o ta uela forsang. Ola uai tono le official kabineta le tulanga lea. Ma o te talton, a le pasial tato tala le tupe. Ua salo lai ono funga mai ele ale o minsta tupe, ia porta mai tai parmia. Ia le tulanga lea. Ai o le mea mautinoa. Mantua ho isa fai ia filo inga I fontanga tato taf fonfa a taf tolu lea. O la la o silfia ele private sector. A wala tu ilato fa la potonga. Le tongi la ua uman fa tulanga mai. Le fo ila ua lango ele tato tanga luenga. E avela ele kabineta sila iai. Ia peo sina famtalanga lea ele e winga ele taupu lea. Ya, leo maneno lau fianga sui malu. Ya, o te pore. Leo o man tapena. Ya, fa wau sa longa lau fianga mista. Ya, o nisi o nai tupe whanganga mo business tum out. Nga tupe lea ele lua sala wafi tala leo whanganga mo mea foi ele ta o ngā luenga whatino. Ele o tupe lane e fe soani ai. O le neifso soani al malo e tufa mo whalapo tonga lau whai business. Awa soani mo business tum out. Peo whalapo tonga ia e ta ua o le tufa tāleni, ia o le women in business, ia mais. O le neif sosoang, mō lātou ngā ruanga whātino, peo lau tā ua. Lua, sosoang tausanga, whale tausanga, mō le whalapo tonga, ale au whai business tu maoti. Lea e lango ai fo ia lātou fuafuanga ma lātou ngā ruanga tausanga. Samoa Chamber of Commerce, tolu se lau limas fulu afe. Samoa Business Hub, o le tolu se lau limas fulu afe. Ia, o le tupele e whanganga mo business la aiti, tolu miliona. Whatautaia e Samoa Business Hub. Ia, o le Same, e se fulu afe e fsosani mo lato Export Awards. Ia, whasor maile ia, o lo whawaua ia, ngā ruenga so sani al tato mtanga luanga. Ile tu eseina o prokalame falea. Tu eseina o tiute. Manisi o tu ainga pe so sani ai business. O le aunga o le neifa mama avenga. O le tu eseina lea o tiute exempt mai. I o loa awina mai fauseina o fisa. Falenga osi. Ma masini e whaonga ai alato ngā luenga. O itu ainga business e whamanuia ina. O le vaenga lea le ta u wapa peltani o le manufacturing. Ngau sia o loa. Si tia o tangata mai moa po le vaenga lea o le au turisi. O le vaenga foi lea o le au whaifatu anga ma le au whainga whaiwa. Ia ma le vaenga lea le I tau vaenga e savili o le vaenga valele. O whamanuanga ia e tai lua tolu tau sanga e whamanuia ia e pisinisi ua mai ai roi longa. E te tau maono mea o na whamanuia ina I nei whamanuianga. E ei la fisosoan whapitoa fo I lalo lesi vaanga le al tatou mtanga luanga. O le nei whamama avenga. E tu e se ai ia tiute mai lunga o loa au ina mai. Au wale ngau seo ina o loa tau whatoanga. Ngau sia o mea tau lima, ngau sia o mea ai o manu. O mea ai o manu. O loa, a wā, le awhiwhina o loa ngausi, mai le moa. Ia whapea fo I ma o loa mo mia I le ngau singa o lava lava. E le whamutaina le neifsosani, e wha au pea I tau sanga taitasi. O I tu ainga businessi, e ono whamanuia ina I pisinisia, I le vea ai, I ngau sina o loa mo whatoanga, ngau sina o mea tau lima, ngau sina o mea ai o manu, la tau te o mo mea o whatoanga moa, o le au whai e lei, ia masu uina o lava lava, mo le malu o le atunu, po o le au ina atu fo I whafo.
Ia tatonu o mai ai na ia nai ta upu ia sa langlanga mai le malu sui o tato mautanei. Ia. Ia, maliela o fionga mista se ia sa malo o tem la no malo o mista. Ia sa no. Ia se vai nga le sa o le un sa o fatatali la ulisina la mai aftai. Ale sa patino ala o tu alalo mala o fautuanga ni nai company telefoia la foreign investors. Ia mai fafole tang faita tu nei mai tonu ne fatu ai. Ia wa ngala ia le mai la to masini mala to banga umai fatino i oloa. Ia ntoi avi fafo fully export. Ale la ina i va nga ia le sa ave so swani to sang tektas. Ia le pe o le tu e va tu hol ta sang. Ele me fai ona a mari tu la fono pe sui foi fai fa vai la tanga ben e ta o tele nei pisinisi nei ia o le talo tu le wan fa fai ona e a vese tiu te mo nai ta pisinisi ia ta no se va nai tangata ia foreign investors ia ton fai ta to attract mai ma i nei ia ta ona ave fa mo ma fa lava fa fai ia fa o ta no ngalo fa sa ina al time e manga lua o le sa nor sui le sa utala noi foi le fa investa a o le loco a manufacture ile investment le mo na yo tatu tangata le na le fa tino ina o lo inei i se incentive fo ina le tu ya ye la to te ngau si na e no ma se la fonga ma se me fa pena exempt ai la to ile au mai ngau me tonu na ya encourage yo tatu tangata loco a e o e fai ya o la to pisinisi aya mai la masini ma me ipo fai fatoanga foi na ia fai se incentive e mai fua i tua pe le nganga na le tu fa popo atu na le tal noa le businessman ia au de loco investor le tal noa toyo na tatu tangata pe o le pizza church e mai ila me fa tino a tatu business ia loco a business lo fianga fun ale fun ftalai ia tu la mai lo fianga mista se lo le wa manga lo si ia la fa lo fianga pa malo fa ftai e finangalo o falia le ftalinga ia le suile o faleata tol ia sa le lau sa nang o le sto tele ia o le o ia le lisi o foreign investor o le o lo ngalu nei man tanga luenga ina ia tam fai fatino le tulanga le e winga e so soania o lo mana mia e vaenga lea ina ia mawai fo ida isi ngā luenga ia fa ma liava loa fo mo le tato atulu o le finangalo lea e wina i fiso soani i locals a lea fata au mane anu o la tua le lisio fa manuianga e mawhaina la ave ia lea ave ia i la ungosi o loa ia fa pefo i malvaenga fo i lea la vea fo i vaenga lea o turisi Olo ia ia tato o tato incentive scheme lea u fai asi levan tati ai lea ia temium ia le fai am te watu o tato tanga luenga ia ona mai atu ile o la u polsanga e muli atu le faftai i le tanga luenga ai mase le fionga le lipule malpulenga ia mala u fai luenga toa tu sai foi malato nga lue puno wai e fatino nga luenga e pe ona tofia no fiai ia la to ia fa pe foi ona moliatu lau fa malo mala fa ftai il mato i tu malo tu sai foi malato tapoinga le au solonga lia le lunga le tato proketi ia fa malo at foi le tato fon fa vai tu sai male una ia male usta ia fo taiala e pe ona fatula ia tu le tato polokalami ina ia fai e pe ona fa solonga luenga tia e le tato tu malo ia la o fiong al fon trai fa ftai mo lo vano Halo, maftai, malo sa no e lo fiong ale minsta pisinesi mala manuia ia atono le fua fa fonfonga al mota me se fo sui malu sala ngani si ia o fautuang taua ia wala le tautua ala tanga luenga wala tunu mal tato malo fa ftai mole sa no nga mal malama
Ia, wa ho mai le tatu whasalonga e le laufionga le minsta o tina mai tai ma angap so tai. Ia, tu le me laufionga le minsta. Pastai lau fionga i le ponga whetalai. O te see ai le lia. E tū fo'i ai popoe. E tautala fo'i ai whae tete. E whainga tāua pa ia ma mamalu tia whau. Le malai o le whautu ngā tangi a Samoa. Tulau le afio lau fionga i le fonga whetalai o le mauta. O le foe na tō ese. A wāne sa folau o Samoa. Tulau le afio lau fionga le tamaita i pāle mia. O le mālotu to atasi o Samoa. Tulau lau fionga le sui pāle mia. Whapea fo'i a fionga i tamaita i Mali'i Minister Kabineta. O Minister Langolango. Lili wane i le lai tū. I le vae fo i le whala o oto. I le fio la o fionga le taitai o le tuangai. O le sui taitai. Ma sui fai pule o le mauta. Lili wane i lo witu lea. O lo o whaabai lolo ai le saufa inga. O sui ofisili. O matanga albenga taitasi. O whaala potupotonga. Ia o e o lo o vai malima tulau le ngangana. I le kapeneta malana whai ngā malo. O te whaatulau fo. Ma whaatalo whaatu. I le pa ia whaafongafonga o Samoa. O lo o maua mai le neifiso ta inga. Le tapo inga Samoa o le pa ia I tama ma a inga malata o tama. Tu mua mapule, a inga le tai ma le va au fonti. Ai a le pa ia I tai o e kale sia I Samoa. Ma le pa ia le au fai ngā luenga, o no I le atua, au wase manuia mo Samoa. O te whatarofa whaapitoa, I le fionga le aki e pikopo whaolioli. Le fionga ia pātele mo sese, whawhetai ua tali le atua I tālu sanga. Sanga iane ai o le tai, o mamana. Ia, whatalofa tufo I le whailau tusi o le whono au malau au whai ngā luenga. Le ofisile o pūlenga ofisa. Ia ai mai sei foi le au whai ngā luenga ngā lulu e le tātou ofisa o le whono au. Ia le whangaloina ia lo I tū mālo. Palauli sifo. Ia po palauli numeritas. Le fio le tele maana ma le au pepe. A fio le alo lilo mai ava. Le mamalu ia te oe le whale atua. A fio le matua le tawa ba mea. A fio le uso le ilua mwhaliunga. Le tuala mawai ma le tama le whale. Pāpea le nofo. Ai tu a inga le ailawa. A fio lawa fionga le sao whaatupu inati. Lawa fionga tu ua wato. Ma le whale se fulu o pese whea manaya. A fio alo lilo maiava ma le nofo uso ali. A lala tai e na tai upu ya ngangai malai. A fio a inga lala tai le matua ya tuato matui tolova. Ma le mamalu le whale upolo to finga sa le mulianga. A fio swafa masala ulu. A lala tai whaatoafe ma le nuo e whaingata. A fio le a inga pa ia. A inga sa le valas. A lala tai le tautalanga ya whaiumu. Whaapea le whaliwha ma le whaingata. O te whaatalo whaatu, maufo alo whaatu, I le pa ia le au whai ngā luenga. Tutofia le atua I tutono lo I tū mālo. E a mata mai whai lalo, se ia pa ia tanga. O li I mawhai pule, o komiti a tina whalitua matausi, ia sa o ao ma sa o tamaitai. O le mālosi o le nuu, ai mai se fo I le mamalu. O e o lo o iai a fianga tū mau, o le soifua. Paftai mo lo o tau tapua inga, ia matau sanga mōdia.
ia tapua i maia. Ai te lei alu loa, se i o wafe ane, o moli mei matau tisa. Whasa o i lea tua o malo, walawi ula e po i toa lea so. Upumoni, wale tau wilo, maunga wao. Watilo fia o lele, talunga luenga le sisili ese. A o le so fai mail fai salamo, o le leo le alanga fia ma le o la tanga. Wai ai lea i fale ie o e a mio tonu. Wa se toa le a au tau matau o le ali. Wa mawalunga le a au tau matau o le ali. Wa se toa lava le a au tau matau o le ali. O le upumoni, wa malie o, wa malie malo. Wa inu malie, lota ngā lala, sai le ala. Ina ua whātau le ale atua mo oe, ma au tangata whātau wa. Ele nā male la ina. E ui lava ina matangi tau mua ina le tātou fō launga i le tele olu i tau, ma whawhi tau. A wale ti unga i a au mamao, se i sa ili ni le lei, ma sue ni mānaia, mo sa mua. A elea whaina whai mai whai salamo tā vita, wali iua e ia le wha i le malu. Wata oto ia te ia le au pe au. Ua ia ta ina fo i lātou, i le taulanga na lātou loto iai. Lawa fionga i le fonga fetalai. E whaaleo ina le anganga le whaftai lawa fionga i le minista o tupe, ma le mata ngā luenga, ona o le tala o le tupe, lua olua wha, lua olua lima, wa lau li liu ina nei le pale mene. O le upumoni, o le nātura o tangata soifua, pe fia lava le miliona ma le piliona, e lasi le manao. E le whaamalia ina le manao, ma e tupu pea le manao, aela i titi le tamau a inga. O le whaasoa le Samoa le tamau a inga, e mativa pe sāngai. E whialo lo whaai, e whetau siai, e whelango mai, ma e whaamanga loai. Lawa fionga i le fonga whetalai, o otu lai, o lo otu langa wha minister le matanga luenga, o tinam ta maitai, a tina e o nuu maa fioanga, maanga sotai. Whape ai ma le ofisa whai numera wha mauina. O le matanga luenga le nei, o lo o iai le fisota inga. I nuu maa fioanga, o komiti a tinam ta maitai, o tupulanga talavou, o suyo nuu ma suyo ta maitai. O e o lo o iai a fianga tu mau o soifua. O le ati na ina o alo ma whanau laiti. O komiti fau tua o le ia Samoa. O le komiti o le fale ula. Komiti o le fona whaavai. Whala potonga tu maoti. Ia ma NGO ma CSO. O le whataua ina o mea sina ma o le anga nu. O mata upu lau te tele. I le tafi e sea. O le sawa ina o tinam ta maitai. O le upu tautino. O se matanga luenga. E tele. Tele o na tiute ma o na matafa ioi. Mai tele fo i ona tangata whai ngā luenga. E iai lo ta tonunga, o Samoa atoa, o lo ta oto i le matanga luenga le nei. Lawa fionga i le fonga fetalai, sa o ta pāse wha maumaunga, a le matanga luenga, i le au wha inga. O suyo nuu ma sui ta maitai, ma suyo le malo, e o atu ma le lima se lai. O suyo komiti fau tua i lalo le matanga luenga, e o atu ma le se lai. O fono whaamai ma tangata whai ngā luenga te o tolu, e iwa se lau mono tupu. A tu whaatasi, e o atu ma le afe lima se lau, wha maunga, ale matanga luenga. E ese mai le se lau, o na tangata whai ngā luenga le matanga luenga. A tato woi le afe lima se lau. Ngā ole ia saki ai afe lima se lau. Ia, ole tā ua i ole sila fia. Le tato pale mene. O le au wha inga le nā. O tangata whai ngā luenga i lalo le mata ngā luenga. O tina mata maitai.
O le mafuaaga ua o faailoa ai vaega ne i teʻi ua faapea le tatou maota o le palemene ua naʻo le atinaʻe o le miliona tālā o loo galueina e le matagaluega tele manoanoaʻi isi galuega o loo ave i ai le faatāua a le matagaluega laua fioga i le fogafetalai o te faaleoina le agaga le faafetai i sui uma lava o le maota a o mai tau le lava sa o tau sisila mai o te le itu ai lunga sa tau launga mai lava miliona ia e sa o nofo lava ma faa mau fina ngalo ma manatu e iai lo tantonunga a tele ni faa matalanga a tele ni saunoanga i se matau e momoli mai iai le feau yatea e taua e pele yate o tou ma o tātou tiute mal matawhai o tātou whai pula mauta, tātou pui, tātou lio, ia sapi manuia o lea watu ina atu, e le tātou whai ngā mālo. Ia, laua fionga i le whonga whetalai. O le sini au tu o le taiala lumana i manuia o Samoa, tā ua lo whaatepa iai o le palemene a Samoa. Ia whaanga waaina la alfanga, wha mausali le loto I fale, ma wha ma ite le whaatupula ia o le tamau a inga. Ai whai mai e ala na waainga taulai, ia tausia le nofo fe alufani, o le saunga le mu, ma le sao le tonga o tangata uma. O le fatu atoa lea, o le wha ma ite, le ati na ele nei le malo. Ma ua tali ai le fesili, na whanau mai ai le wha ma itele nei. Pe wha pe fea, o na awai tangata uma o Samoa, mai le pepe mea Inisia le au tausi te whaatino ina, ma whaanga yo. Tulanga fai pule. O lo fai fo I le wha masinonga tato I tu malo. O le ale tulanga tai le iei lau fai pule. O se tai e alofa moni. Po se tai e va ai lava I lona tamau a inga. O se tai e wha mua ona manaonga. Ai wha muli manaonga o lona I tu malo. Awane ingalo. O le ati na ele nei ma le wha ma itele nei. O loo fai ai le wha masinonga. A lo I tu malo. Ma lo I tu malo. Po le ale I tu a inga tai. O pūlenga le lei. O le wha asoa lima le lei. O le wha masinonga le nā. O lo wha atino le tato I tu malo. E ala I wha ma itele nei. Pūlenga le lei. Manino. Ma ia mawhai o na tali atu. I le ami o tonu. Ea, mole sila fia le tato mauta. O loo ngā lulue le mata ngā luenga ma se tasi. O sui ale tato paratupe le World Bank. O loo ngā lulue ma ngā I foi nisi o I tu malo. Sa mawhei loai ma ia whaasoa mai. Fia lava siali, wai te olua I la ua, ma whaasoa mai. O le ati na ele nei, wa leva o na whaatino isi atunu. O isi atunu o e pei o na iai Solomona, Papua New Guinea o Filipaina. O lai paileta, wa atoa le lua, tolu tausanga o paileta. Ai olona fianga,
ua vaai mai a Samoa i le se mea o pilot o le ua alu ape o le alu o le vaalele ua tino mai e ui ina iai pea nai vaenga e ao ona faaleleia o le isi me pitsili on tāua sa matalanoa ai ma faailo mai o loo ia tu fesili pea pe faapefea ona faamatu e Samoa le 5 miliona i totonu o le tausaga ia tonu e toti faapea mai leai ua ova atu i le tausaga i o e sa ke loiga a ova aku po le 5 ongo masina o le fesili ia o fesili ia le sui a le tatou World Bank ia o nisi foʻi o donors te tele o loo te lē lo latou sao tāua i le tatou tala o le tupe ma o le vaaiga mai lea ma lana fiafiaga ua vave ai ona atinaʻe le atunuu ua leai lea mea ua tuu atu i le matagaluega e saʻili lava a o lea ua iai le faitotoʻa ua galulue faatasi ia le atunuu atoa ma le malo i le atinaʻeina ia auā o lea e saunoa mai ia o le tele lava o vaega tupe pe asaini foʻi ma le liega pe 10 miliona ia pe 8 tausaga e faatino ai e umai foā le 8 tausaga ia e leʻi maeʻa ona faamatuu ia ae o lona fiafiaga lea sa faailo mai ma faaleo mai pe faapefea ona faamatuu e Samoa le 5 miliona i ona tagata i totonu o le tausaga o lau tali ai ua galulue uma tagata ua ave le faatuatuaga a le mālō i ona tagata i tua i nuu malalafaga ua agaʻi tua auaunaga ma sa faafiafiaina ae sa momoli ai mai ai foʻi iā te a le faaloto tele ma loo fiafiaga ma e pele pea iā te a lenei iā tinaʻe ma lenei faamaʻiti ia e tāua ia loo faailo atu o nisi o fesili sa tuuina mai e sui faipule ia laufioga pesta ia atonu o le sa e saunoa pe aisea ua matou faamalōlōina ai laufioga ia tasi ai foʻi le saunoaga mo le silafia sa oo mai lava lau itumālō ma laufona faavae matou feiloaʻi ia o le latou viʻu gafono tusitusia sa tuuina mai lea sa faavae ai ia e tele a mafuaaga sa latou au maia ia ua toʻa le poloketi ona oe le leʻo gaioi tele foʻi isi vaega sa pesiligia ai o le tiute ma le matafaioi a le tatou komiti faafoi iloilo vaai ma le poʻoā mafuaaga o toʻa ai ia mo le silafia e lauafioga e te toe foʻi lava i lau fono faavae tou talatalanoa ma soalaupule a malilia te toe foʻi atu ia ona au mai laʻi e faapepa mai i le matou komiti faafoi ia ona e toe alu laʻi e totonu ae a tumau lava latou 12 masina ia o te faamalūlū atu ia e te malōlō lava i 12 Malie masina laufioga le minista laga leu taʻua le sofa pesta ia se saunoa laufioga Ua lo fa Pasalaga ai i lo lava e. Ar ka ua i ol mele lo fio. Fa pe un mal me nga o ko sa o le ku ya ka ma e. O le fa longo. A le me mo fa le nga pa ua le nga sala lo la. O le fa longo e va ma ka mu ka le nga lo ka ko li. Wa fa'alongo eval mu sunga ki Apollo. Wa mo mai. O le nga e saungoa. Wa sengiro ku malo. Fua mai la lo ku la ia kui. Fa fengo sa inu fone. O sa le majority le ku malo. Ava fenga e mai ko lo ka. E fa penga so ifanga. Lo langi ngai kau kio lai.
E ola whaakasi ala sei ko mariki kāngia. Te ua e whaalongo I le siku ai le whaalongo I le siku. Sisira foi la o le mele o kupu. O le hale whae unga pua lo whai. Pesta. Longo le komiti. O maila e kālaku e marulu ia le ofiso o mga whai. La ufua le mele la kupu mai o lo kumalo. La whalongo lo kumalo. Mo lo sirfia. O le whale le wa whai e ngei le whong whawai. O lau kou whai unga. Alala le mele o iai. O lau ko kongi kupu o le polokeki. Ai hal mau ko pescala sa whai kausanga ma le afa. Sa whai fua. Whai fua. E o ka linga o le whong whawai. Kari e si o ainga mau. Whai fua. E le yalu kupu o le polokeki. O e maua maila. Whawhea lua sa lau wafu o whau wai le whale pua. Lau wa umba. La mo le fais fai unga e fa nga le fale la. Le nga sa unga ngei I la no kom. Ale o fai. La me o fai le koia kam ba mo le falon. O ke ngoa. Loa. O fa ke ngoa le koa. Le o mau aku le. Nga ngai lo ya kam ba. Ma le sui. Ale mo ke ngoa. O mo mai la. Falon mo mele fa ko fai pulo fi fi le sui. Falon o fule. Ia. Se. Ma le la o fionga le sui malu. Se o ka le falon me fo mo fo. Ia o sai lo la foi lenga sa mau sa ko mau le sa le kala fo kala e le fai er pa me se fai un kuku malo me foi le so so e le minsta ia o lewa o atati ai le to fai ia o le na ele sa ula se ska le fai pule sa va ver fo ma go fai pule pesca ia le va fai si Ia, au fionga le whaipule. Ma, yo le kau whai aku kaku whongo ngai e wha mamanu. Ia. Maua pēlo, ono sa. Fionga whangtalai pe pasauina le taimia le. O ai e kia ngai e. Kia ngai le saunoanga le minsta. Ia, se sau no. Se pe e tā ua tele tā upu ona o le tūlanga whoina le nei maota. Tātou tai whono o whono whaavai. Le tupu ia pese ai tupu ia vai maunga numera tasi. Pio le anganga ia le tō watu ai le tātou parliament. O tātou ai e wainga mea tō tino matupe o tātou a mālo le whamatu atu I tua. Nana winga lai te tau fo I nai tu I lawa whionga minsta ma o tau le whono komiti. Na whaasao I tu mālo. E le eise si e ave I whātua tuanga o tei whono au whaipule. Wanga nāu tō mai a maise anganga o suis tō whaipule. Ona ave ese lola ai o whaipule. Ina ia o pesele tu puai al vai maunga numera tasi le simo taia ele pule mai ni tu malo I langa le nganga na le abatoi o le fai pule ele tu malo e va aia tupe ele tupe tupe malo le o mau le nganga sui le tei fono fo mau le nganga sui ia la pale mai pe ia o lo fa so mai pe le fionga mista ia me se fol tatu committee fa foi ia tu langa le o la foi le sa va to se stala no fo ia le anga le fai tatu pale mene fai un tulanga ia o la foto lava I lo pionga minsta ia me se foi o committee fa foi ia tulanga ia a tono tawa foi ia fa tuanga sui malu ia ole fonftalai pe fa sa ina al taimi le minsta ma le anga fa ia fa stai le o tulanga le foi le afia o tai fono oi ia I ka ko polokeki ma fai o ko el mkanga luenga o le sala nga ko foi le ngai ku malo e ko langa foi le I pe e fa o fiu fi kai fongo e fa ka miro su ngai kua e vo ngo ko si le fia la ngi ngai lungo le ea li ku malo ngai ku ai fai pule ma me o fa nga e ku pe ma me va penga al fa ngo e wa ku su nga le ka nga lu e le longo fai pule kai fongo ia le o ma nga va le fai nga lu nga ngo le fa le o ai e su e me a wa umbanga pasia audit report me ya alo ko fa ka miro ngi so ya le o mau la nga va ko kuranga le longole ta tono e fongo ma le nga fa lo ta sia ya finangalo yo sui to tolu ya e se si o Alfonso Calai o a mai lo tu malo o umano la unga faftai le plokeki langa le lango ina le tu malo plokeki le miliona ya e o le wa pula ya e na yo uso yo otafa ni ke u fa pe mai u fa so I lau ya ele ai o finangalo a sui e to al tai ai
Saunoa le fionga le minsta. Fa pe wa vel pro ke kile lo ai o el taitai. E lo ai el tanga tu malopo e taitai lei. Fa malia. Se ave se ia la fonga fa pe e pi ole avion ni pro ke kimbera fa ton lo ai le nga ruenga o levan tau tu ai fai puli. E au nga fai pule fo. Au fai pule fo ia o levan tau tu ma fai lei ma to e sau. E le mana mia tu la ole sila mero no lua lo fion. Ole o tau o tuai pa sui al komiti. I tangata fai ngā ruenga ole mitanga ruenga. Ia a tato wo tongi fua pau o tangata whai ngā ruenga. Ngā le kolua whionga se lau tau sanga. Le tupe mo al komiti al fota tau lan tu ulunga. Ia la vea ilaro le minimum wage sal malo. Pa whai o leo anga lei polinga tangata lei o tangata whai ngā ruenga. Le o komiti. Ia o nai tangata he o ifo e whesoa soani. I le whausinga ina o le whono whawai. Ia o lesi mea lea lau whionga. Lo o watu ai tuai le. Ase singa le World Bank, al suia le World Bank, i se o tu malo. O te nofo tua. Ai tu i fesilia le World Bank ia nai tangata voi le project manager ma le wale fesilia mai le whaipure o le au te lenga le mea. Ai pia la su e vale. Po a mea le tu malo o whai le tupe lea. Mea lea, e te tau na iei lea la sava vali ai i tu tono le tu malo. Wharongo mai le whaipure. O la he malama i mea lona i tu malo. Ia, ai peo nai ia tungalunga ia lau fio. Ai langa inga tele le kako poloke. Karasia ia mai lasi kupe le World Bank. Ia, whai e le kako poloke ki leanga i luma. Ia, ma leanga wharora. Ia, leanga ngana leo maua whina ngalo nei foi sui lau fio ngal minsta. Ia, atonu e au ngā foi whautuanga o tuina mai. Ia, mo leanga i luma o tato poloketi. Ia, se tu le me lau fio. Ia, whaftai whasoa. Whaftai fo i whina ngalo manatu tu ina mai. Ia, tonu e lea la watu pa amala malamanga le. E tali mai ato fesili. O fono whaavai. O lo le stala i lalo i le tūla fono whaatonu tonu le tato Cooperative Society. I lalo le MCO. Ma le tūla fono ngā o lo lima ta ina ai. Pei fo i ona saunoa le fionga ia pesta. E le aise malo si anga o mātou le komiti. Ai i to tonu ai al komiti al fono whaavai. E mawhai lava o nā aloa ia. Le lato malienga tustusia o tu ina mai. Le ana whaavai ai. Ma wha mawina e le mātou komiti whaafoi. Le ana mātou lango ina ai. Ia, e peo vaenga na e tā ua le whailo atu. Ia, tono le foi ua tau sau noa foi tūlanga e peo nau whaasoa tu ai. Le tato. Maria se ma e sa longa bistao na. Mala fionga le vai liure langa le a se al sa u ne lo fio. O lo si le fiere ku malol. E ko kolu o le ku malol ne. E lua ngu ngalanga winga i al fai pule. Inga ia palengi il fai ngolonga fon fa vai. Ingu mela o komiki. A kasi le ngu keke. Le ala ka usanga male afa. E lua ngu o leanga fai al fon fa vai. E le kor. Anko fai alo le melea. Amai lo le ngu lea. Le ala e onga la mea ko o mea. E le saula kasi. E fai le se lau le la mola fai pule. Fingalo sui. Fa longo mea fai pule. Awal fai al mea. Ia, lewa maua. Le fingalo sui. Fa mol mole lo fionga. Ia, foi manatu no fola o fionga te matai minsta. Ia. Tal tonu o telea. Ia fingalo faalia. Ia manatu ko il tato ngaluenga. Ia, ona o leu tau nu matatu te malolo. Mele, o iere manatu. Ia, ala ata atia ese ngaluenga al fono au. Tatu toi whairoa i le lima nā ne fiafi.